Chinibona kufunwa tozibona nichakule uri lunako lwanu alufa yetu narwa bamwe ni musuku penyelelewo ngangongo mugodini mugodini kuyapatikule Ndiani funa mufuna mufuna wa mbilo yanga Ndidoni fela ne kaunde jipina na ini. Oh yeah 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 yeah. Oh. Chinibona dozibona nichekule urinde nayi mufundwa idazularote karipate mutawashu sinake masina ashuoleleza ndiani funa nidingala. Hello world. Dzina langa si ḽa vhuṱhogwa. Avha vho no khou amba ndi Mia 30 Cent, ṅwana we nda mu beba nga 1991. He was so special. Hey, hoyu ṅwana nga 30 Cent a si u funesa zwithu. U dzulela u renga goloi sa zwienda. Sure. Na ḓuvha ḽe nda mu beba ho ṅwana nda ndo zwi vhona zwori ndi tshifhiwa tshe nda topiwa nga mudzimu. A thi ngo vhuya nda pfa na pheni na nthihi na sibadela ndi tshi khou mu beba hoyu ṅwana. Ndi he nda zwi vhona zwori ya hoyu ṅwana u special ende u ḓo vha na zwawe a tshi hula. Uyu vho no khou mu vhona zwino ndi ṅwana wa 30 Cent we a to farisiwa badzhi na ṋamusi a thu zwi ḓivha. Morning, son. Morning, Dad. Daddy? Yes? Can you please help me with my homework? Okay. I have to know 5 African banks and I only know ABSA, Nedbank and FNB. Do you know any other else? I know. Right, Rosebank. But isn't Rosebank a mall, Daddy? 30 Cent zwa tshikolo zwo vha zwi siho vho lini. O to vhuya to litsha tshikolo nge a vho tswa tshikaputini tsha vho mistress. Uyu vho no khou mu vhona zwino ndi mafumbisa ndeṅwe ya ṅwana. O vhuya tshikoloni u ḓo humbela pfarelo. Zwino vho titshere vha ri ndi ḓo thoma nda ṅwalela mulingo uri ndi kone u linga uri ndi kone u vhona zwori u ḓo kona u khouphana na vhaṅwe vhana kilasini. Vho titshere vha ḓivha ndo takala nga maanḓa ṋaṅwaha ngori upfhi Good Friday ya ṋaṅwaha ndi Friday. Ndi Ḽavhuṱanu. A ri ḓo mushela u penga ṋaṅwaha. A si nzhe dzimbudziso na vho titshere. A thi ri ndi khou nyaga u vhona uri Ni kha Okay. Ni khou lingana na vhaṅwe vhana na. HIV yo imela mini? Holiday in Venda. Ya, yo imela holiday in Venda, HIV. Ya, ni tou vha ṅwana wa vhukuma ane nga ḓo shanduka. Ya vhuvhili yone STD yone vho yo imela uri mini? STD yo imela stupid taxi driver. Ya, ndi no funza vhana. Ndo ṱangana naye khoyu. Ya vhuraru, mitshelo ine ya thoma nga ḽeḓere P ndi ifhio ine na i ḓivha? Phakhethe ya maṱamaṱisi, phakhethe ya mashonzha na phakhethe ya nyala zwi wela kha mitshelo. Ya, ndo ṱangana navho vhana, thi athu zwi vhona hezwi. Zwino mbudzeni ya iṅwe mbudziso. Okay, ndi mini tshine ra nga tshi ḽa swiswini vhusiku tsha u ḓifha nga maanḓa? Ndi makhekhe ane a vha o bikiwa nga mianga aḽa no ḓifhesa, ndi ya nda tswa khishini nda ḽela nguvhoni. Ya, hafho no kona hafho. No kona. Zwino JHB zone 1 ndi ngafhi hune na u ḓivha? Eish. Eish ndi ya mini zwino? A huna a tshane ra khou. Jesus is my answer. Jesus ndi yone phindulo, Jesus, ngori vhafunzi vhashu vho ri khare ni khou balelwa ni soko ri Jesus, kana khare ni khou ḓi tambula na soko ri Jesus, dzi a vulea nḓila. Phindulo ndi Jesus. Ya, ni tou vha duthwa danana ṱarelwa. Ni a ḓivha vongori ḽa mukhuthu? Ndi inwi oyo. Vho tsheri ndi khou zama uri ndi ḓe ndi vha ḓadzisele tshivhalo uri vha kone u wana mushumo hafha tshikoloni. Mini ndi goloi ṱhukhusa shangoni. Nṋe be ndo zama ndi khou ḓo vha thusa uri vha kone u wana vhathu vhane vha ḓo vha funza ro ḓala vha kiḽasi, vhone vha dovha vha ntshingela. Hai, ni soko vha ṱarelwa, ni a ḓivha. Ṱarelwa mini? Ndi ḓo vha dia nga silver bullet, ndi ḓo vha thuntsha. Ni tshi tou bva afho nnḓa afho, yeneyo silver bullet i khou ḓo dutunya inwi henefho. No itesa vongori nga maanḓa, ni a ḽina na tshithu. Na kwaravhasa mulilo ḽo swa ḽo fhisa, ndi mutsi wa maṱanga zwino. Mafumbisa zwa tshikolo zwo namba zwo bala. A tshi vuwa nga matsheloni a tshi ambara uniform a tshi ḓi ita unga ri khou ya tshikoloni, a tshi khou itela tshelede ya u gera. Mfethu, kha game ya Crips and Chow ne, hu na dzi rules mfethu ne. Rule number 1 mfethu, ri tshi dzhena da shoponi a ni ngo tou sedza murahu ri tshi shavha, na sedza murahu vha ḓo ni thuntsha tshikolo. Rule number 2, a ni ngo tea u wela fhasi, na wela fhasi vha ḓo ni fara. And the game a ri ambululani mfethu. Mafumbisa ngori o vha a tshi funesa tshelede, ende zwa zwino o vha a sa tsha i wana, a mbo ḓi thoma u vula mabindu awe a sa ḓivhalekani. Malevu 5 rand, Maputo card 5 rand, German card, German card, German card. Kaze ngwana zvingi mgera. Vaichimpengela bona. Kuti muri kopera bagera mavhudzi, magera ndisina mavhudzi, stop nyama card. Hezwiḽa zwithu zwa ndzo thusa thoma songo tsha ita. Uri dziḽa philisi ndi dzine nda murengela dzone a dzi ngo tsha shuma. Kha vhone ri ḓo ita sone, ndo murengela vinegar ya black, nda mbaela na spirit na jiki nda zwi mixa ne, u ḓo nwa zwone. Ke ni ṱavhanye mianga vha si thusiwana. Ha, vha nga si zwi vhone ngori zwa nga bala hezwo ne, ndi ḓo dzhia ṋeleḓe nda muṱhavhekana. Uyu vho no khou mu vhona zwino ndi khanga mutupo. Thanga dzawe dzoṱhe dzo no fhinduliwa dzi vho tou dzula dzi sa babu. Ene na ṋamusi a tshi lindela u fhindulwa nga vho Yehova. Mudzimu Baba, ndi kale ri khou vha rabela Mudzimu wanga na vha muṱa wanga mukala navho vho vha na tshivhidzo, mara vho ḓi tolovha vha Lazaro vha mmbya vha sina tshithu. Mudzimu wanga zwa zwino nṋe ndi khou litsha u shumela, ndi khou shumela Sathane. At least nṋe ndi khou zama u amba 99, thi khou ṱwa zwo vha jigajiga, ndi khou tou ṱuwa ndi khou vha vhudza, thi khou nyanga u ita zwa mbilu mbili. Mudzimu nṋe ndi khou ṱuwa ndi khou shumela diabolo, maybe zwanga zwi nga haningei ya diabolo. Arali zwa tshimbila haningei ya diabolo zwi amba ndi hone haya hanga. Yehova Baba, zwa zwino nṋe ndi ri ndi khou litsha ngori vhone vha tonga vha ḓivhi zwine nṋe nda khou ṱoḓa zwone. Nṋe ndi khou nyanga good life, nṋe ndi nyanga u tshila life ya large, ndi nyanga u live large nga dzi Range Rover, ndi nyanga u live large nga dzi X5, ndi nyanga u mala musadzi wo naka nda dzula naye kha mansion, musadzi ano nga wa Mutsipe. Na nṋe ndi ḓi tshila vho life dzi nonga dza vho Mutsipe na Julius, nayo vha sina tshithu mara vho mu fhindula. Nṋe ndo to tshinyani Mudzimu wanga Baba, na kani nṋe thi ṅwana wa vhona Mudzimu wanga, kani ndi khanga mutupo ndo to ḓiwana nṋe ndi bva nga ngei ya diabolo. Khamusi kha Sathane hezwi zwi nga tshimbila, khamusi kha Sathane nga ngei ndi nga wana something, mara vho thi khou ri vha zwi dzhiise zwiṅwe yavho kana ri vhe na nndwa kana beef. Mudzimu wanga ndi khou tou lingedza, khamusi ndi nga vha na lucky nga ngei kha vho diabolo, muthu a nga si zwi ḓivhe vho uri lucky yawe yo lala gai. Amen. Khanga mutupo thabelo dzawe dzo mbo ḓi fhinduliwa, a mbo ḓi ṱangana na ene 30 cent ya tou vha ene marema na mukhoro. Iyi goloi vho no khou i vhona zwino ndi ye kha nga mutupo a gudo u tswa ngayo. Ha zwa zwino tonga zwe ya vha khou zwi ṱoḓa u tsini no tou zwi wana tshoṱhe. 30 Cent o mbo ḓi rumela vhashumi vhawe vhoṱhe uri vho koleka dzitshelede dzawe dzoṱhe kha vhane vha mu koloda. Vhe vha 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 sa badeli vho vha vha tshi shumiwa tshidele. Imile. Jackson Shangura ndi customer ya 30 Cent yo no bva ngei Malawi. Ḓuvha na ḓuvha khou swika rumela zwithu kana zwi tsho mu vhulaya, muthu wa hone a sa fi. Police station ya shone dala zwi zwi fheli. Ei bona pe muthu tshikovhela vho zwi. Come in. Apezi ya vuya nge mushumoni bona. Kokovela. Madekwana. Zibetshela khona. Hayi ndi zwone. Le ama rina ndi gidimela hayani mani lano wa vhusiku ndo ḓa matshelo nga vho 6 ndo ṱavhanya. Ndi khou livhuwa vho mphelekedza ngoho. Okay, a ḓo vhona na matshelo. Ei ndi zwone. Ndo ṱavhanya ndo ḓanyana nga vho 6. Ei vha songo lenga. Itela zwitshele izwi mani. Ei vhathu vha na jealousy mani nga maanḓa Tshabalala. Ei ndi a vhuḓivha ngoho. Ei mani. Ai kana ndi mini ya? Vha tshimbile zwavhuḓi. Athi na luthihi. Ndo mini mukala wanga? Athi funi. Ndi fila hani sa munna wa fhano muḓini? Ndi filisa hani, ndi ḓipfa ndi hani. Ni khou vhuya na vhana vho fhambananaho. Ndi ḓivha hani uri ni khou bva navho hodelani kana moteleni. Ndi ḓivha hani nṋe? Mbudzeni ndi ḓivha hani. Ndi mushumo wanga mukala wanga sa tshipholisa ri shuma ngo ralo. A ri ngo fanela u shuma nga tsha vhafumakadzi. Muthu wa munna u tea u shuma na wa mufumakadzi. Ende zwo ralo ri tea uri mushumo tshi fhela a ri tea u vhuya nga thekhisi. Muthu u tea u ḓisa nga goloi ya mushumo. Ndi khou amba zwone uri nṋe ndi fila hani sa munna wa uno muḓi. Zwi a fana musi na ndo vha founela nda ri kha vha ḓe vha ndzhie mushumoni vha nga si ḓe vha ndzhia. Mushumo ndi ite ene zwino vha khou gungula. Vha fhiriwa na nga Dube una TC o to ḓa tombe afho a to ndzhenisa dzharaṱani a fhedza ndzhele matshekasi a mbela nḓuni. Mushumo wavho ndi zwezwo u gungula. Vha to mvenḓa wa munna wa muvenḓa wa mauṱhoho. Yes yes. Muthu o to ḓi mala hafha fhethu. Muthu o to ḓi mala man. Uyu vho no khou mu vhona zwino ndi tshiḓammba. Thaidzo dzawe dzoṱhe ndi dza vhafumakadzi. A huna iṅwe thaidzo ine tshiḓammba nga vha nayo nga nnḓa ya vhafumakadzi. Tshiḓammba we. A vhone vha dino funesa vhona vha mukala wa. Hey, nda. Eh, zori nga 9 ya vhusiku na vhaṅwe ri vha ro eḓela zwi khou ḓivhiwa. Nga mini? Na zori nṋe ndi na mufarisi zwi khou ḓivhiwa. A thi khou pfa zori khou mafhungo a vha khou ila gai. Ndi khou humbela zwa SMS. Ho. SMS dza vhusiku thi nga okay zwa masiari ndi ḓo pfesesa vho. Ndi ḓo pfesesa zori ha nda khou tswisa na mini thi. Mara vho zwa vhusiku vha ḓo ri ṱalisisa ri vha ro lala. Nṋe SMS nṋe. Hai nṋe thi nga zwi koni zwo ndi vuwe nga 9 na nga 10 ndi tshi khou sendela vhone SMS murahu. Hezwo ndi khoneta baby I love you baby a Nṋe. Afho ndi zwi ḓo zori vha mpfuna ndi zwa mini? Hai musadzi wanga. Tshiḓammba ho. Hai thi nga koni. Zwavhuḓi vhuḓi nda khou tou fhirisa mulaedza thi ri. Ndi khou ri message kha founu yanga ho vhathu ri ḓo vha ra thathwa vhuhadzi afho nṋe ndi muḓini wa muṅwe muthu. Ende ava khou ṱanganyisa nṋe no SMS nṋe Tshidamba, ndi khou ri Saturday. Zwa mini hezwinoni zwino? Ho muthu a thi- Ndi mafhungo a mini aya? Zwo fhelela hangei hodelani. Ei. A thi ngo ri matsina ndi zwa tshifhinganyana. Nṋe na Ndi khou ri nṋe ndo dzula muḓini wa muṅwe munna. Ndi khou humbela pfarelo. Mukala wanga vha mbonisa mini mara na ṅwananyana mungafhana mara. Houḽa muthu anga vha khou tou nṱulela khamusi ndi ḓo Okay, hezwi vha tshi ri vha khou ya mushumoni mathina vha khou amba uya hangei ndi hone mushumoni hangei. Ndi Houḽa dzone khoso dzine vha khou athenda dzone dzinoni. Houḽa muthu a thi mu Ha nṋe vho ḓivhi. nshonisa shema vho sala hanefha na miroho ya vho ḓo sala vha tshi vhonana navho. Houḽa muthu a thi mu ḓivhe. Hello, vha ri mini fhedzi minyamani? Ndi khou ḓa ndi kha ḓivha fhano ri butshara ndi kha ḓi renga tshisevho tsha T-bone. Ya kha vha khou ita nyala afho ndi khou ḓa ndi khou ḓa. Baby ndi nnyi ri khou founa ro eḓela. Ha thi khou amba na muthu. Ha thi ndi mafheloni a ṅwedzi hafha na uri ndi dzi radio na vhathu vha khou sokou rasa na vho taxi driver vha khou sokou lidza dzi bele u ṱangana ṱangana. Dropani founu ni Oh, mbudza oh, founu oh, matshelo oh, ri kha ḓi vha busy. A huna muthu ndi khou amba naye ndi tovha ndi ḽainini hafhanoni thi hu na vhathu vhanzhi hafhanoni shoponi na. A thi ri disturb ro eḓela. Kha ri kha ḓo mufounela futhi network u khou shavha shavha hafhanoni. Ḓo founu. Iwe ni khou itisa hani mathina? Ndi khou amba na miya vhana ni busy ro eḓela hafhanoni ndi musadzi wanga uḽa ndi mumala ndo ntshanya tshelede na kholomo iṅwe zwino khou ḓo Ya zwazwo mbudza ndi musadzi wanu mara ni songo mbudza baby phanḓa hanga thi. Hai, hai, zwi songo itea zwine nda zwi tenda. Arali no zwi vhona zwo ndi musadzi wanu ri khou founa no farela mini founu ngori no zwi ḓa zwori ni na nṋe tshigangu tshaṋu. Nda i litsha ni ḓo i swikisa. Ende vhengu ni a funa uri lwisa na vhafumakadzi vhashu vha muḓini. Hezwi ri tshi vho ḓa kha vhengu ni ḓo ri shavha shavha hafhanoni. Ni ri fune zwi ri na vhathu. Ndi a ni shavha ngori no ḓala stress. Vilelele fani ri tshi khou ḓo nifha tsha ḓo nifha. Ni useless nga maanḓa no ndisa na mufumakadzi zwino. Useless ndi musadzi wanu. Songo amba hezwo zwithu. U useless nga vha si useless na sa ḓo ḓa kha nṋe thi. Zap, du, du, du. Zap, du, bi, bu, bi. Zap, ba, ba, be. Uyu vho no khou mu vhona zwino ndi Ajo. Ajo u bva ngei Nigeria mara o dzulesa Venḓa vho tou ḓivha na Tshivenḓa. Zwithu zwa hone ngoho. Vhatshitshela we. Koko. Koko. Ah we. Uri ni vhatshitshela? Ah ne ra. Ah ne ro wana nga vhusange. Ah ne ro ḓa nga mafhungo mavhi afha. A ri khou pfesesa. A ri khou pfesesa. Zwo ri uḽa ṅwana washu o phasisa hani a ri khou pfesesa. Hai houḽa ṅwana ndi tshiḓaela buphuthe tshiḓaela tsha mafhedziselo. O dzhia zwa mme, o dzhia miaho ḽa ṅwana. O dzhia inwi ni kona no vha a ḓivhi no vhala. Ndi tshiḓaela nefa. Ei goloi ino idzhaka ngori a ni ngo dzhena na tshikolo no to itswa. Ndo to renga no to renga nga mini no renga nga mini ni tshiḓaela a ni ngo dzhena tshikolo khou fana na inwi tshiḓaela ndi zwino ni a fana ma. Zwino phasisani a ri pfe mafhungo o phasisani. O phasisani ngori rine ri ḓivha houḽa ṅwana miṅwaha yoṱhe u dzula a khou feila. Tshiḓaela a ni khou vhona uri khosi yawe ndi tshiḓaela. Rine sa vhathu vhane vha tevheledza zwithu zwa muthu o dzhia zwavhuḓi o ambara ngoralo. Zwino rine ri khou humbula uri ri ite ngoralo. Ri yo dzhia iḽa report heiḽani ya uri o phasa i tshentshiwe i itiwe fail ngori ndi u lowa ṅwana hezwo zwithu ndi u tshinya ndi ri khou khakhea nga maanḓa. Na khaladzi yawe hoyo muthu vho bva kha wani dzikhaladzi dzavho vha vha khou shuma mabulasini Ni khou thoma zwa vhukuma. Ai ma. Ai yes. Ṅwana no dzhena papai mani ri tou itlisha report wa ḓo ṅwana ni tou kisitela mani vhona beyond repair. Vhanna vhashu ri ḓo sedza mani eli ndi tshiḓaela mani tshi ḓivha vha ḓo fhumula vha khou ra. Ana fashion TV ya wana i ḓivhi ma. Ha ndi khwine ri ṱuwe ri dzhia report uri vha kone u vhuya vha tshi khakhulula hezwi zwe zwa ṅwaliwa fhaḽa na si zwone. Ri ḓo vhuya thi ri khou tshela. Ndi zwone ri khou livhuwa. Tshiḓaela ndi vhone. Tshidamba hezwi ndi khou tshimbila nae ndi sumbedza zwone muthu wa class ma. Ape na nṋe ni khou tou zwi vhona so unga vhathu vha no khou bva zwitentsini hengei vho folovhodwe. Ni ḓi fare ma, ni fanela u vha ni fanela u vha presentable. Hezwi ambara 200 ngalo ni soko ita nthu ma ni kha class hezwi ni afha. Ni tea u vhonala. Hafha vho renga mutshini boss afha. Ya. Ni khou tou zwi vhona na ene afha ri khou ḽela. Abe ndi vhona kha TV fhedzi. Vho ri Kiroso ange ndi mpintshi dzanga Batman abe na Liliweni vha khou ḓa next week afha. Zwino eno ni goloi vho nṋe ngauri ndi tshihole vha nga nthengisela vhugai? Ni ri mini? Nṋe ngauri thi tou vha zwavhuḓi tshikwamani ndi tshihole vha nga tou nngitela vhugai? Goloi a huna uri zwihole ri rengiselwa nga price yo fana uri ni tshihole ni muholefhali a zwi itea mini ni rengiselwa nga price yo fana a huna hezwo zwine ni khou amba zwone. O vha ngabulele yone mabula. Ha ma ḓo tsho vhala. Lil Wayne na Batman vha khou ḓa next week afha. Ndo tea u thoma na tsa Venḓa ngori thi khou nyaga uri vha jampisele uri ndi na mushumo wa u vhifha ngoralo. Cash money yoṱhe ḓo vha hone hafha next week. Nga surprise party yanga. Afha una surprise party afha. Vha nkhumbelele tshikipa kha Little Pain. Ya ndi ḓo humbelele tshikipa tsha YMCB. Ya YMCB. Ya YMCB ya. Ni songo fa ni tshi tshuwa ini. Vha fote tshinepe vha naye vha ntsumela. A ri nambe ri ṱuwe ini. Ni pfe. Weva ndi Lamborghini mfethu. I was walking alone in the darkness. Yeah, I could not see. Avha vho no khou vha vhona zwino ndi mia mufumakadzi wa Khangamutupo vhane vha vha makhulu kha Khangamutupo. Ḽiṅwe ḓuvha vho mbo ḓi bvelela vha songo amba vha wanetshedza Khangamutupo na kusidzana kune a fana nako. He doesn't seem to understand. What happened? I don't know. Sounds like there's no one here. Okay. Hello? Who is this? It's a friend. A friend. I'm with your friend. I can show me a hug. I can show me a hug. Come, I tolerate such things. Explain now, Mar. Markile mantso di etsang. Tsona tse ka molapeng le. Mama zanga sabonisa zuwa muthu muhulwane. Hetshi tshivhi tshe nda tshi ita, vha nga vhona ḓi tshi ita murahu wange. Zwithu zwo utswa hezwi vhone ndi kale vha tshi zwi ḓivha, ndi kale zwi hone zwi nga mvelele zwo ri wa tswiwa. Mama zala ndi khou tombela vha songo mu vhudza mufumakadzi. Arali vhone uri a vhathu ite hezwi tshivhi tsho raliho, ndi khou tenda uri vhone vha nga namba vha mu vhudza. Mara arali uri na vhone vho no ḓi tswa murahu, zwi vha zwi sa pfali uri vhone vha mu vhudze. So wena o nyaka gore ke mmotse ke nna songo amba mavana vhashu ndi nga ita tshiṅwe na tshiṅwe songo amba. Na vhone vha zwi ḓivhe hezwo zwithu, a thi khou nyanga vha tshi mu vhudza. Vha zwi ḓivhe hezwo zwithu vhone. Okay, I'm sure re ka nagana something e leng gore e tlo satisfya nna le wena. Ke re wa itse gore ntho nngwe le nngwe e o e etsang mo bophelong, eish tshwanetse o seka tshaba man. Tshwanetse nna le wena re no tikutsanyana. Since o le wetsitse sebe se no tswella pele. So mara ga se mmotse. Ai, a ke nagane ntho e ko mmotsang. Ba ga se ambe tshithu. Wena o tshwanetse o etse ntho nngwe le nngwe ke e nyakang. Ya ndi nga ita tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi nga ita tshiṅwe na tshiṅwe. Re ka mara a re nga ya zwino a ri ṱuwe. Na makombechezo ya mvula kali khavalini vha vhudze. Ngwa ya ngo ṱoḓa uri ipa tshimange tshanga mama. Mango. Ya, nyazdiva kha. A ḓo isa. Eish, habe ndo sala ka ya mafhedziselo mama. Ndo pfa mama ndi na deal ya vhuḓi mama. A ri na to nzamanyana nga 20 randa. Ndi nga ni ḓisela bugu ya vhasidzana vha songo amba. Vhasidzana vha ni khedo mama. Ngomango. Ndi nga i ḓisa matshelo kilasini ra i vhona roṱhe. Mara nkho ṱoka tshifhinga. 20 randa. Nya zwi ḓivha mama. Ha nya zwi ḓivha. Mara songo nroba. Ndi ḓo vhuya kha ini. Mara i ri ndi ni vhudzise question. A ri na ḓi wana ni tshi khou lwa na musidzana ne. And then na ḓi wana ni kha nṱha ni nga ita mini? Ai tamula so. Ni bari na pembe. Nani na bo. Na makombechezo ya mvula kali. Chilisa. Chilisa. Vuani ri ṱorolowa fhano ndi a mulugana ri ti zwo tamba. Vuani ri ṱorolowa. A si tshifhinga tsho eḓela vuani. Mafumbisa. Mafumbisa. Vuani ri ṱorolowa. Netilowi. Vuani mari ṱorolowa. Netilowi ndi mukreste ma ndi khou tou ya kerekeni nga Sondaha. Shirikiti kereke ifhio? Kereke dzo vha dza kale ndi ni vhudze ṅwananga ano maḓuvha dzhena kereke. Hu ri vhupombwe, vhuloi, vhuvhava na muṱaṱisano zwo ḓala ningei kerekeni. Una ndi swi swimbadise zwa zwi ya fhaḽa kerekeni. A zwo lowa ndi nga si kone vho. Ndi khou ṱoḓa u mbudza zwo vhafunzi vhaṋu na vhuya 1 million vha nga si dzhie. Vhone vha nga litsha mawe. Ndi nga si litshe ngo ndi yone vhuloi honoho. Mudzimu nyaga riṋe ngori riṋe ri tshi ita tshithu ri ita tshithu nga mbilu yashu yoṱhe na muya. Ha ṱoḓi vhathu vho no pretenda. Riṋe vhaloyi a ri pretendi. Ni khou ofha mini ṅwananga? Ni khou ofha mini ngori ṋamusi ḓa ndi khou ni gudisa u fhufha nga luswielo. Nṋe mawe nṋe ndi khou ya. Okay, a ni funi yo lowa ti? Manje ndi kwa tshikoloni. A ni funi yo lowa. Tshikoloni a zwi dini, ri ḓo ni fha maanḓa tshikoloni na masiari na maanḓa madekwana zwi fani. A ni nga kumedzi mani a zwi fani nga masere na nga madekwana vuwani. Oh, a ni funi ni khou eḓela thi. Oh, a ni nga i wani yo khera. Tshiliso, vani ri khou wana kulushe. Ndi mulitsho u ḓo ḽa khombe. A ri ṱuwe. Hoyo mulitsheni yo matekwana dzo sala tshi mu fheṱa. Patani zwavhuḓi afho, patani zwavhuḓi afho ni sa ḓo ita mistake ni ḓo wala ṱhanga dza vhathu. Ndi khou ku vhona ku kwana. Ndo ku vhulaya vhege ṅwedzi wo fhiraho. Miako vha tshi ṱwa nga tshire no beba mukho ngori ko tswuka u fhira tshiṱaraṱa tshaḓo. A si zwezwi ndo dzhia zwino khou kuvha kona zwoṱhe dzidzimambebo zwoṱhe na zwipfula ndi vho rumela kone. U kona zwoṱhe na ane nda balela ndi rumela kone. A ri ṱuwe ṅwananga, a ri ṱuwe ṅwananga, a ri ṱuwe tshifhinga tshi khou tshimbila, a ri ṱuwe. A ri ṱuwe, a ri ṱuwe. Ndi muthu wangu ndo dzula ngei folovhoḓe ndi sa ḓivhi na tshithu nga hedzi dzipitsa na mina zwoṱhe. A ngwala nḓisa fhano Joburg a ngudisa dzipitsa no hedzi hodelani na mina zwoṱhe. Zwino vha vha mmbudza uri a vha tsha mpfuna ndi humela ngei Venḓa. Vho nḓela vha nthoma ndo dzula fhasi. Arali hezwi vha songo vhuya vha nḓela, ndi hezwi zwoṱhe nda ḓa ndi sa khou vhuya nda ṱangana nazwo. Zwino ano nṋe nda khou ya hone ndi muḓini wanga fhano. Humelani hune na bva hone hayani ndi ngoni khou tshila vhutshilo ha mahayani miḓoni tshi ḓuvha liṅwe na liṅwe. Ndi uri ndi khou ni zama ni zamei. Ndi khou zama no ni phimpa ndo ni pangela na dish. A ni sedzeleni ndi khou vhona Manigeria ḓuvha ḽoṱhe. A ni sedzeleni na Fashion TV khamusi ni ḓo tshentsha kuambarele kunoni na ambara u fana vho Nicki Minaj. Vha songo ngosa uri vho mpfuna mudontshi vhaṅwe ndo ambara vha mbudza zwa uri u khou mpfanela. Vho ndzhenisa dzi DStv dzavho na mini arali nda ndi ya ngei folovhoḓwe hezwo uri na DStv na fashion mini mini nda sa ḓo zwi ḓivha. Nda ḓa ndi khou tshila vhutshilo haningei vho to ngwala vha mbvisa hangei vha nḓisa fhano. Zwino ndi khou dzula hanefha hune nda khou ya hone. Vha khou zamela mini u mphimpha ngori arali nda ndo dzula ngei folovhoḓwe vha songo vhuya vha ḓo thoma vha nthintha na hezwo u phimphiwa na mini na zwoṱhe nda ḓa ndi sa zwi ḓivhi. Vho ngwala vho mbvisa ngei muḓini wa miyanga vha ṱoḓa vha nkwete nda ndo dzula hone. Vha nḓisa fhano vha vho ngudisa vhutshilo havho na mini na zwoṱhe zwino vha vha nyaga uri ndi hume. A vha tou hangwa ḽo ḓa kha ḽi a kovhela. Ndo zama u ni konḓelela ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe dzula ngo mbidza vhone ḽi ra to mbidza baby. Na nṋe ndi a takala tshi mbidza baby ni mbidza vhone. Ndi uri ni soko tshila vhutshilo zwoṱhe zwaṋu ndi mahayani. A si ṅwambo wa uri a thi fithi vho no ḓowela avha vhana vha zwiṱaraṱani vho no vha nyadza vho no vha vhidza baby. Ndi nga si ḓo vuwa nda vha vhudza uri baby ngori ndi vha vhidza uri vhone ngoho ndi khou vha respectesa mukala wanga. Ḽi ra to kona na rosta chicken ya tonga ya nanosi humelani hangei ni yo bika miroho hangei no ni ṱuwani mani. Na zwino vha sale vho tou ralo na muḓi wavho no ḽirato wavho vha dzule vha dzulisane musi mudzimu futhi a vha shudufhadze vha sale vho tou ralo. Ni khou ṱuwani mani. Vha vhe na vhutshilo havhuḓi. Na zwiambaro hezwo ndo to ni rengela no ḓa ni si na tshithu a kona ambara mudontshi wonoyo. Ndo luga ndo rali na mudontshi wanga ndi khou ri vha sale zwavhuḓi na mudzimu a vha shudufhadze a vha engedzele na maḓuvha. Ya ni bika madelele hayani hangei. Hello? Yeah, it's Blue Movie. Yeah, my parents are not at town. Yeah, I'm having a birthday party this weekend. Yeah, it's gonna be dope. Like, there are gonna be chicks everywhere. You know, everything. It's gonna be fresh. Alright, cool. Hey, birthday boy. Timini na nombara majini party ni yanga. Di party ya batho ba class. Uko da ma VIP pedzi. Nga sifika khona nga majini anu. Ndo rishonisa man. Zwiambaro zwanga zwi upstairs Joe, ndo ḓo zwi. Kuma nyo tshintshe nambara mini skirt, ni ve classy for once. Okay, sharp. Khanga mutupo vha khou ita zwo mona 30 cent a khou ita zwo vula mabindu awe nga murahu ha 30 cent a songo mu vhudza a tshi khou itela u ita tshelede nga u ṱavhanya. Mwali wa luimbo atiko mutambo huna muthu wa ita mukhakhi apa vhukati ha muṅwalo wa luimbo na muṅwalo wa Bivhili. Luimbo luri hauna nonga vhone. Bivhili iri vho sikwa vha tshi ḓifanyisa. Vho Yehova vha tshi vha sika vho vha sika vha tshi ḓifanyisa. Ndi sedza vhathu vhoṱhe vhane vha khou tshimbila dzi ḓoroboni hoṱhe afha a vha fani. Mara u pfhi uri sika tshi ḓifanyisa. That is version i khou tou zwi amba hafha zwavhuḓi vhuḓi. Yo zwi dodombedza ya ri Mudzimu ndi mme na khotsi awe. Amen. Ndi vhone vhone vho ri vho ntsika ngazwo ndi tshi fana navho. Ndi tshi ḓisedza nṋe ndi fana na miyanga. Nḓevhe dzi fana na dza mukalaha. Maguno a milenzhe a fana na mukegulu. Brother o founa tomtomo a ri o ḓora supercharge Range Rover 2010 model. A tshi vuwa wana supercharge yo paka. Hallelujah. Hei miloro i khou ri vhidzela maswina. Maḓembe a khou ri vhidzela maswina. Ndi ngazwo na musi ndo swika ndi na bodyguard. Ndi ngazwo na musi ndo swika ndo tsireledziwa. A thi hani bodyguard i nga vhetshe shangoni. A thi hani i nga vhetshe shangoni mara nga zwiṱuku i ḓo remuluwa. O vhifha khunduni na milimita i hone. A huna zwine vha nga ri ita. Ndi khou gidima nga magole mahuluhulu hafha mara ndi tshi ḓa hafha ndi posela dzi tshoko. Packing yange ro ndo arasedza ndi dzi ML63 AMG. No paka maḓitu, no paka one magole ya magelevhende. Vhona ni khou tshimbila nga ma RS mini, ni khou tshimbila nga dzi RS4, ni khou tshimbila nga dzi goloi khulwane dzi Escalade, mara nṋe ndi khou tshimbila nga mini, nga Corolla mavhana vhathu. Hezwi zwithu a zwi fani. Hallelujah. Amen. Abe brother bless, nṋe ndi ḓo blesswa lini? Na vhe wo laṱelwanivo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndi tshifhinga tsho ṋea. Namusi ri tshi nikela ndi ḓo vha ndo ima ndo sedza uri ni khou posisa hani. Ngori zwino nṋe ndi khou vha na thaidzo, tshelede i khou lingana. Vhafunzi vha na zwikolodo, vhafunzi vha badela rent, vhafunzi vha badela dzi bills, vhafunzi vha badela insurance ya goloi. Mara vhuya ni khou posa. Namusi ndi ḓo ni vhona, arali ni tshi posa 2 rand ndi ḓo ni vhona namusi uri inwi no posa 2 rand. Ende na nṋe ndo vha ndi sa nga si pose 2 rand. Ende huna vhewe ni no ḓa nga dzi excuse dza uri vhewe a ni ngo withdrawa. Vhewe ni no ri a ni ngo withdrawa, namusi ro ni lugisela speed point ni ḓo to swipe hanefha dzharaṱani. Hallelujah. Hallelujah. Fhano ndi nga vha ndi mufunzi mara ndi munna, ndi na malofha a gidima. Ndi sa ambi nga bodyguard, vha khou muvhona u khou baizisea. Ri ḓo thuntsha hone afho sedza dzi cleavage na milenzhe. So ri ḓo mela sonda i ḓaho dzi cleavage dzi valiwe. Dzi cleavage dzi valiwe, ri khou kombodzana. Tsha kona u vhona scripture ndi khou vhonetshelwa nga dzi cleavage dzi khou mukombodza. Hallelujah. Sa izwi ro ḓi amba uri munikelo u imisa hani namusi ri lugisa na speed point. Ha thome sister. Sis, 30 rand ni shona shona ni nga to ope 30 rand ndi time zwa fhelela ni hafha mani. Ni ngo vha vhona vha vhathu nayo. At least nyana mara ni khwaṱhise tshanḓa, khwaṱhise tshanḓa. Why uri tshi tonga kereke ku thomo tshaya? Ndimana ro rabela vhona dzi tenda vhona no bvisa randa. Ngo zwa tenga. O dikila ina mzee. Rida kubaya. Rida ku 8000. Ah, ibaya for one Sunday. Ya, yona ibaya. Oh, rusipana hii. Arongosweta, arongobvisa nchizo. Na mwari ya dzula ine nje. Ari pushe chisimogolo. Damari chivabanga fresh. Vatolatela mo. Yeah, ari pushe chimogolo. Reba ndina thaidzo mara. Mini zwino. Ngana thina masheleni ende ya ḓuri life ya Pretoria siri ya konḓa mara. Kha inga dzombula kha miyawa vha vhudza uri tshelede i khou ṱoḓea. Nga ḓuvha mara miyanga u konḓa hani mara ene. A ḓuvha vha vhudza uri khou nyaga tshelede ya mini zwino a tshumbela. To ndi ya book day ende book yone ya mpfi vomiting. A huna zwine nda nga zwi ita nṋe. Mara ish, vha bora life ya fhano i nyaga tshelede, tshiṅwe na tshiṅwe ndi tshelede. Kha soko lingedza fona. 083 33 4 1 5 4. Mawe urini? Mawe ndi khou ṱoḓa masheleni vho. A book yo no pfi book day miyanga, ndi zwithu zwa book day yo no pfi vomit and i wanala fhanoni yunivesithi yashu fhedzi miyanga. Ha vhone mawe vha khou bora, ndi vha khou ndi wane guys, vha khou ra vhana. Miyanga a vha nayo nga nḓila ḓe zwino, vha khou nṋe ndi itisani. Vha khou pfana na Nigeria mungana wanga, ndi ḓo zwi itisa ngauri tshiṅwe tshifhinga nda nga tshi. Hello, baby. Hello. Uri mini fhedzi. Ane ndi hone man. Katsi ndo ri manga mmange. Muloni. Ya ma ḓo tshi vhuya thi. Okay. Eh. Happy Valentine's Day. Ando livhuwa. Okay, zwezwo ndo ni khotha vhaṅwe vhasidzana. Mana mfuna thi katsi vano janga mana mfuna. Kubuya zwino, kubuya. Mncane. Kubuya zwino. Yeah. Vhalale nga mulalo. Vhazwala, vhaḓuhulu na dzikhonani evo. Angona ngo apfitwe pese veivo wasikhadi yanga lini. Hayi, nauthi. Hayi. Hey, nkoita mini ni check coast man. Songo soko vaya in the rwitsa nga bullet. Na zwo ri vhathu vhane vha khou ri ṱoḓa iyi. Ya, hey, mafhungo ashu a ḽa khou dina badi. A khou dina lu. Ini wena to nakana musi khou itea mini? Ah, ndi zwithu zwa murathu wanga izwi, ni songo vhuya na maendezo. Ni khou ita nṋe bari thi. Ni a ṱavha zwa uri ndi grande nga human nature, ni nga si ngite bari, songo tamba ngani. Ndo ṱavhana na ini Ndi zwithu zwa ntwana, ndi zwithu zwa ntwana ndi amba uri. No ambara na sutu ntswa ine ni khou koloda. Ndi ya ntwana dede. Ini ngei nda bari. Ah, ndi nga si ni ite bari. Okay, ari zwa business na zwo ri na musi ndo ḓa nga mini hafha fhethu. Ya, ro ḓo zula. Ndo ḓo renga vhaḽa vha tshiṱara, ndo pfa tshifuna huṅwe fhethu ine to arcade yo rengiswa vhathu vhane vha ḽa vha tshiṱaraṱani. Vhaḽa vhathu, ah, ndi zwithu zwiṱuku hezwiḽa ndi ḓo to ni rengela mpintshi ngori ni vhuise fhasi mbilu na dzimbiti dzaṋu dzi fhele dzi ḓo ni baela dede. Dzharaṱani ya zwi a ita ngori ri khou nyanga u ita ri tshi pfa dzi ribs ngo zwi vhona. Ro no ita ngo ḽa ṋama ya khuhu fhedzi. Mufumakadzi wanga wa nṱhogomela mara ha entertain. A ruma khondola. Ni khou understand? A khou ruma khondola ende dzi please call me dziḽa dza ngei KD ndi khou ni vhudza perfecto. Ndo vha grand mpintshi. Ende ri tshi fhedza ndi khou tea hafha no pfi strip show. Ya, strip show. Ya, ri khou funa strip show da. Ya, ri ṱona tshikhafuthini da. Ya. Ri tea u vala tshikhafuthini. Ni ri mufumakadzi wa na bike rice, ri khou tou ḽa ni ngei strip show ri khou ḓiphina ri khou vhona zwoṱhe ngei. No, na jithu ri khou ya da. Abe vha tshiṱaraṱani vha entertain mamona. Ndo pfa tshi fhaṱa na dzi grezelino afha miṱanani. Hey, ari wana havha vha tshiṱaraṱani. Na makombetshedzo ya mvula khali kha vhalimi vha vhudze. 30 cent o ra tshi swika ngei Arcadia a tshi khou ṱoḓa u renga vha zwiṱaraṱani a wana hu girlfriend yawe ine khou ita zwa u rengisa. Ndi ene wa matsino ṅwana tshi ri tshikwani u khou ita zwa tshikoloni matsino u khou amba izwi foununi. A thi ḓivhi uri why 30 cent a tshi khou kwatela uri o wana girlfriend yawe i khou rengisa. Afha tshi ḓo renga o vho ḓo renga mufumakadzi wa nnyi. Ni khou ita mini afha Arcadia? Ni khou ita mini? Zwino wanisa vhuya yani kana zwo ni balela. Wanisa ya na mana yo lowa. Ni na mana yo lowa na makhulu zwo ni balela zwa tshikoloni man. Ndi mini ni ḓo lwala na afha man ḓo vha na ri wadza man. Ndi degree ya mini? Ni ḓo ṱavhana na ini. Wanisa i lowa na makhulu waṋu ni khou sokou ḓa fha tshikoloni sina na peni. Ni khou fundisa. Abe a to sedza zwavhuḓi hafhanoni fhano muḓini musadzini a si ene. Ngori ndi ene ono nkuvhela, ndi ene ono mbikela, ndi ene ono clean hafhanoni. Houḽani u sokou vha wo khavhisa ndi blombodo iḽi ya ḓithu, ha ngo fhambana na trophy. U sokou vha trophy yo khavhisa muḓini hafhanoni, mara mufumakadzi ndi ene hafhanoni. Vhone mara vho sokou vhona unga zwithu zwine ra khou ita uḽa muthu a nga si zwi vhone. Ha houḽa muthu ha ḓivhi na tshithu na tshithihi, ende ha vhoni tshithu, ndi bapo ḽa muthu mani. Ha thi zwi vhona a sokou ḓa u ḓo vhuya a khou complaina nga dzi plate. A vha ngo bvisa, a vha ngo bvisa. Ndi bakwa u ḓo vha o concentrate kha hezwiḽa zwithu, ha vhuya zwi vhona uri hu khou itea mini kha nṋe na ene mani. Habe nṋe ndi khou nyaga u fhelelwa nga mushumo ende vhone vha nga vho tou balelwa no ḓifara vhukati hao. Ah, no. Mushumo u nga si vhe wa muphelele na luthihi. Ndi nṋe ndo no bvisa tshelede thi. Ndi khou nyaga u fhelelwa nga mushumo. Ah, u nga si mu fhelele na luthihi. Kha ḓo vha no ita mavhudzi o nakelelana. Habe hafhaḽa ndo sokou badela 2.5 ya Brazilian weave hafhaḽa. U vhona muthu wa hone u sokou nga duthuṅwa hafhanoni, o sokou vhifha. Ndi mini nei? Ni khou vhona no clean up? Ṱo ni vhona buse nṱha counter yanga. Ṱo ni vhona malabi a tonga zwikorobho. Ndi mini zwezwi? Ni khou nyanga nṋe ndi tshi shumisa tshi tshithu. Ṱo ni vhona dzibigiri dzo khakhaṱhela mithotho tonga na ngo rindela dzi sobo nga ngomu. Hone tie nda vha ndo nyitela nga matsheloni, habe ndo tou ṱwa ndi khou lwala ḓuvha ḽoṱhe. Ndo shela swigiri ṅwana ndi khou luka nga fosholo. Vhadzana vha masisi vha sa ṱambi no ṱamba sisi. Ndi mini ye? Yes, sa pende ndi muthu wa vhudele ndi tea u vhona uri ndi bva gai. Ende next week u nga ḓi ḓa na vhathu vha top billing hafhanoni vha ḓo vha khou ḓela vhuya ḓo no vho vhula hafhanoni. Habe tshelede ndi khou tou ni badela. Ndo ni vhona no sia no vula na muṋango nye uri dzhenisa dzimbevha. Yes sis. Uzwana wo ita zwavhuḓi hafhaḽa u swika u tshi daela fhano o ya kamarani zwino. Uzwana. Ende hu na mafhungo ane nda khou nyanga u amba nao nga vho vhona. Nṋe ndi nga ndo vhifha muvhilini. Thingo ya maḓuvhani ho ṅwedzi. Ndi khou ri ndo vhifha muvhilini. Ndo vhifha muvhilini. A ri matshelo ri yo Hai, thi khou thuthisa thumbu. Vhona vha tshi vhuya vha ḓa kha nṋe vha vho vhona mini? Hai mani u ḓo fhelelwa mushumo. Thi vha vho zwi vhona zwo na nṋe ndi mufumakadzi. Hai, Zwi amba mani. na nṋe fhano ndi ḓo dzula. U ḓo fhelelwa mushumo. Thi nga si ṱuwe nṋe. Vhone vha khou tou ngita tshiḓela u bva Masisi a zwi amba uri ndi tshiḓela. U songo tambesa mani u ḓo vhuya zwa. Hai, naho nda ambesa zwino mini? Thi na nṋe ono vha muḓi wanga hafha. Cent vho zwi vhona zwori khanga mutupo khou mu mona nga murahu a mbo ḓi mu reela mireo. Chisa Mphiri ini ni khou tamba khaladzi ho muṱhanga wanga ndo to na nṋe ndo to zwi ṱanganedza zwori ya ndi mpho yawe. A namba nthengela goloi kei a namba personalize na dzina ḽe nda ṋekedzwa nga makhulu wanga vho Vhunyamasini. Ha vhone vho ima a vha mpfare tshanḓa. Rembo GP Rembo GP. Hai ndi zwe ra beba u beba suka muroni a ḓivha. Ho muṱhanga wanga u khou tswa. Vha lila ngaye hoṱhe afho vho Sunnyside hange vho Venter Bomo afho na vho Venter Zor mavhuru a lila ngayo muṱhanga. O muṱhanga khou dina u khou tswa luṅwe. O muṱhanga o boma ATM hafhaḽa Sunnyside nda wana ma 5 randa dzi 2 randa dzo ḓadza tshiṱaraṱa tshoṱhe hafhaḽa vhathu vha khou dobela. No a thi khou tou ṱuṱuwedza mani nṋe ndo ṱanganedza zwine ho muṱhanga a vhisa zwone ngori nṋe na nṋe ndo zama u mukaidzanyana mara nda zwi vhona zwori zwi si khou mu anḓa ṱhogona na nnḓu ya mphaṱela yone vho. U tea tshikoloni. U tea tshikoloni. Oh, ini ni khou ita zwo tamba. A ni ngo tshi pfa tshiṱori tshawe ngei Sunnyside. Ho muthu upfa u swika club ana khou blowa tshelede a khou posela vhathu tshelede. Na madokotela na mamistress na manese vha vha tshi khou dobela. Na vhe vha vha tshi mu fhira kilasini. Vha vha tshi khou dobela. Avho vhathu vhane vha khou gungula vho dzula dzi tshelede. I goloi uyu muthu o soko dzula uri hai yo ṱuwa ndi zwone. U khou gungula mbiluni yawe. O sala vha ḓo mbudza zwithu vha. Upfi ndi mini? Upfi wo ite khezwo? A ḓo paka tshikolo hetsho vha ḓo vha vhone ṅwana kwayo. Khezwo. Vha vhudza vho thuntsha ngeno. Khoyo khou bvela. U khou itea mini boy boy? Boy boy u khou itea mini? Hai. Ubebani mwana bwana. Ndi mini? No thuntshiwa ho itea mini? No laṱa nga mini zwino no bhaisa gai? Ṱuṱuwedza vhari ndi ṱuwe ndi yoṱhe. Khezwo. Zwino ni khou blame nṋe. Fault yavho, ndi fault yavho. Vha songo dzulisa vhathu. Ndo ni vhudza ini ni a phapha ni take coast man. Nda vhuya nda fa ndi ḓo blame vhone nda vhuya nda fa. Ndo ni vhidza ambulance ni man. Ndo swika for 10 years nga nda bva ndo thuntshiwa ni a laṱa ini man. Vha songo ḓa na lufuno lwanga. A ni cheki coast ni songo ita zwithu man. That's why vhone dia nga Vho bebwani, vho bebwani. Ndo ni fhumula na ine ita ndengwa man. Bullet nthihi fhedzi. Bullet tharu fhedzi na ni khou lila. Vho bebwani vhone mara. Vho bebwani mara. Vho vhone thutshiwa. Vho bebwani vhone vho ṱuṱuwedza ṅwana ayo tswa mara. Yo. Vho vhone zwino ndi khou fa zwino. Ndo no vha fa ndi ḓo blame vhone. N'abana bashu, n'abana banga. Ene kha sala khou ḓi spray afho nga spray zwawe o ḓa ne. Vhafunzi vha ḓivha vho thi ḓivhela zwa uri vho ndi nga vha livhuwa nga mini zwino vha khou ri ndi vha livhuiseni mara kha amba uri vhone vhabe vha tou vha life saver vhori vho tou ntshidza be nda ndo tou vha mufu nga hetshiḽa tshifhinga vhafunzi vha ri ndi vha livhuise hani vhafunzi zwino nṋe a vha mbudze tshiṅwe na tshiṅwe ndi ḓo ita. Token of appreciation yo no khou bva kha nṋe a ri hango nga Mudzimu for once. Zwi ḓo vhe zwo ita ri vhe offline. Yeah, vhafunzi. Ya, dzi thambo dza vhufunzi ndi ya bvula zwino hafha Mudzimu u ḓo mpfarela. Sathane tsho ima hafha. Vhafunzi. Vhafunzi vha khou nreipa. Vha khou Mawe. Vhafunzi vha dziphilisi. A zwi khou bva kha nṋe. Ri vhafunzi vhanga. A vho mpango ngori zwi zwino no ḓi thoma u ita. Vha mini kha tshitshavha? A no mpango ḽa muthu. Vha ri shonisela mini? O to mpango ḽa muthu. Vha ri shonisela mini? Zwinzhi vha nga ṱalutshedza phanḓa. Ri ḓo amba tshiṱokisini. Ri ḓo amba tshiṱokisini arali ri tshi khou ṱuwa. Ndi khou farwa. Anything you say or do will be used against you in the court of law. You have the right to remain silent. Malume ndi nyo ḓivha ho munna a tshi ḓa fha mi anga vho vhifha muvhilini nga nṋe uri ndi nnyi. Ya, heḽi ḽi a konḓa. Mme awe vhone vha tshi vha vhudza vha ri mi anga vha nga si mbudze ngoho, mi anga vha mbi ngoho na ḓuvha na ḽithihi. Ndi nyo ḓivha ngori vhone vha malume anga kha vha nṱalutshedze. Mme vha songo pfa vha khou tshuwa, ndi nga si vha die vha songo ita tshithu. Hoyu wa khaladzi. Ho vhona kuṅwe kuduna kwa ku tshi ḓa kwa soko ima ima hafha getheni. Ya. O vha tshi kula nzhini ya goloi nga tshanḓa a sina tshipanera. Dzina ḽa upfi nnyi ya vhe malume? Kelly. Hai ḽi a konḓa ngoho. Zwino wono zwi ḓivha u ḓo ri u zwi pfa nga. Malume ndi khou vha songo ntshinyela watshi, ndi ḓo vha pfuvhi kana ndi ḓo vha rai kana malume kari vha nyoko ntshinyela watshi. A vha nṱalutshedze straight zori ndi nnyi munna a tshi ḓa. Magwama. Hopfi Magwama. U ṱangana zwo miau o vha tshi funesa heyo renga. O mbo ḓi wela ngori ḽa ḽi sa mbisi ḽa ḽi tshi to bvisa tshelede ḽi ri i. Okay, a ntse ndi khou tambula ngorali. Zwi amba zwori muno dila ngo tshinya vhasadzi a tshi shavha vhana thiri. Vha vhona kha nṋe thi ho muno no pfi Magwama. U ḓo laṱa u sokou tshimbila khou sokou ṱavha vhana. Nṋe kha nṋe ndi gumani malume. O gumanefha malume. Ndi khou dila naye malume. Malume ndo livhuwa nga maanḓa u ḓivhadziwa zwo ri khotsi yanga ni Magwama. Ṅwana wa Somba ori a tshi khou nyaga u panga tshelede yawe thokini, a meisa thokhi a i panga shotpenini yawa ṅwana wa 30 cent a i doba. So don't pengela mama. So don't pengela mama. So don't push mama. Ya do basi ya mama ngo don't pengela mama. Ngopenga. Ya ni chibashabi na. Mwananga. Wala mukugana ukudodo hafu numpa tshelede. Tshelede? Tshelede. O mdzhiela mini tshelede yawe? Mntanga. Danu pa ngwana tshelede yawe man. Ah, ba ka zdombudza. Danu mupe tshelede yawe man. Ai. Ko va vhudza baba vhangu. Ndi ḓo vha vhudza vha 30 cent. Ndi ḓo vha vhudza. Ṅwana wa 30 cent ene? Oh. Ṅwana zwi nga si ḓo ite zwithu. Kha ri ndi ḓo mufha hayani tshelede. Ṅwana kha ḓise tshelede. Ndi ḓo mufha hayani mavha nayo tshelede nnzhi. A lumelise khotsi awe man. Oh. Ṅwananga heyi tshelede kana u ṱoḓa u dzhenisa. Yo, tsho mina ndo ḓwanela munna wanga musi wa Nigeria. You joking, right? Ndi khou mu vhudza ibile o ngwanela na flat ine ya nṋe ya bachelor. Ine ya vha na tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi nga si tsha ṱwa ndi khou dzula fhanoni nṋe na rumu na shera rumu ndi thene. Kho to ro dzula Oh, kha ḓi wanele wawe munna tshomi kha ḓi wanele ḽawe ḽi Niger. Mara Chomi, how do you cope na dzi hot wings dzavho? Hai, u tou konḓelela ine ndo to zwi konḓelela tsha vha tshithu zwo swika nṋe ndi mu vhudza. Ano ḓowela simela tsho a ibila tsha vha next kha nṋe tenda ṅwedzi u tshi fhela vha khontsha. Mu vhudze. Ine khala sa tendi ndi nga mu founela ene zwo a ḓisa grocery. Hai vhantu kana vha fha South Africa ene a vha khou tshimbila nga dzi Louis Vuitton nga dzi Oyster na mini a sa betshi. Vha South Africa vha ṱoḓa luvheleli musi vhona A vha betshi ṅwana. Ini a grocery yone ni khori i ḓo Kha ḓise phone, kha ḓise phone, kha ḓise phone, kha ḓise phone. Tenda nṋe ndi ḓo ṱoḓa vhona. Hello baby, where are you now? Baby, I need a grocery. Hey, you're coming now. Okay, my love. Bye bye. A ḓi soko founa sa zwezwo a i khou ḓa U khou zwino na grocery. Hana munganana. Kha ri khou mu ṱoḓa ndi ḓo mu sotela. Nṋe ndi khou ri kha ri ya ḓa grocery matshelo ḽa matshelo ndi khou vuwa na nṋe Mungana nṋe ndi khou nyaga bonding. Ri ḓo ri khou ṱora a vhathu kana vhaṅwe vha fhano ri vha awele. A vha betshi mudzula fhungudzo tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi ri zwino tshienda ndi rwa nga range. Ndo no ita nga zwa zwa Joburg zwa stratani. Tshikipa u zwi vhona na Abercrombie. I wanna know I love me. I want you to show me. I wanna know I love me. Want you to show me. Hello? Hello baby. Ndi hone. U khou ita mini? Eish, zwa zwino nda ḓi tou ndo dzula nga ngomu bafuni, dzi salt bath, foam bath. Eya. Well, makhandela. Yo, ya ndi nṋe. Ah, baby, wa songo mudzi ri khou ḓa. Oh, ene u khou ntsha mama zwipi. Ee, thi ene zwino ḽi hothi langa. Mara alright. Ah, nṋe ndi sharp. Surprise. Baby, mara maluvha vho riṋe vhasidzana vha ano maḓuvha airtime na tshelede it's more like ri khou zwi vhona ṱoḓo dzhena kha Twitter, Facebook, habe na night shift baby uri ndi kone mu hello vho zwi vhona mara eish maluvha vho. Ene musidzana wa kasi hana value na barcode. Hezwo ri tshi vho muṱala thi u ḓo ri vhidza dziphongwe ende zwino nṋe ndo no wana out iṅwe ndi ri ilela dzi fulamatshini khou zwi vhona ndi ḓo pfuka nga hawe ndo bvisa na luphapha ndi ḓo munyelisa nṋe ndi ḓo mu rwa mane. Ntho ine ya thini kana badura ini irwani ribone irwani thini kana badura irwani ene mara u to penga na zwino ni ṅwana wa ni ṅwana wa miyanga ntho ine ribone thini kana badura tuwa no ponya. You see, my brother. Yes, my brother. South African women, they are very cheap. All you have to do is just buy chicken and drinks and whatever, and you get them. You can see me. I brought some chicken and some drinks. Yeah, these are like that, you know, to make them feel like, you know, I'm a fool. But this time I'm gonna get them. They are very cheap, but they believe they are clever, but they are nothing, bro. Yeah. Yeah, no, let's get in. Let's get in, my brother. Yeah, let's get in. South African lady, they are very cheap. Very, very cheap, I'm telling you. Oh, those you go within a minute. Don't wanna be anyway. So, shh, go ahead. My baby. Oh, my honey pie. Come in. Oh, how are you? I'm good. Now, come in. Let me introduce you to my friend. Let me close the door for you. All right. Hey, baby. Hey, come. This is Esther and this is Chika. Oh, nice meeting you, Esther. Hi. How are you? Nice meeting you, Chika. Hey, baby. I'm Ajo. Nice meeting you too. See, these are my friends. Hi, Ajo. Hi. And did I introduce you to Ajo? No. Yeah, he's just a very good friend of mine. Hi, Ajo. And Esther, you meet Ajo, and Chika, you meet Ajo. No? Ajo has a boyfriend. Yeah. I can't. Thank you, my love. See, I need like money right now. Yeah. Just tell me how much, any amount, just tell me. Like close to 7,000, baby. Oh, look at you. I was even thinking you gonna say 20,000 or 10,000. Yeah, it's not a problem. All I need is just for you to give me your account number. I'll SMS you my account, baby. Oh, it's not a problem. But I need it like within 30 minutes. Oh, within 10 minutes. If you can even like hold your phone right now, you can hear it ring. Pam pam pam. Okay. You know how it goes, né? Pam pam pam. Pam pam. Yeah. Okay, my love. Yeah. All right. All right. I have to go to the street right now, you know. Mwah. Mwah. Okay. Yeah. Come, let me take you out too. All right, my love. Yeah, you take care of yourself, ladies. Okay, bye bye. Yeah, bye bye. Bye. Bye, my baby. Bye, my love. See, I The told friend you. who had the phone number, the other friend. So we're out. No, I don't pa. Phela mina ngori nṋe ndo mu thomaho. Ni no mvona o ri dzi grocery. Ah, mara Iyi nnḓu vho no khou i vhona zwino ndi nnḓu ya Vho Somba vhe vha i renga kha Levhuru ngei Main Lane Pretoria. Hape ano maḓuvha uri dzi tenda ni dzi wane ni funa u to disa na vhaṅwe ni lini noṱhe. A vho khou amba ngoho. Habe zwino ndi tshanḓa iye tshanḓa vhuya. A huna tsha mahala. Vho disa zwa shuma ngoho. Hafha ndi vha rwela tshanḓa mukalanga. Ya hafho kha ḽo penda vha khou amba ngoho. Vha ḓivha na ndo humbula mini? Khala ya peach. Ndi tshifhinga ḓe hone zwino? Hai mukalanga tshi tendela. Ya ndi khou tea u thoma nda ita nthu ha masikirala dzi kiḽiniki dzi khou ṱoḓa dzi khondomo. Sa izwi tenda renga ndi tshi zwi ḓivha uri ndi yo supply dzi khondomo. A huna thaidzo mukala wanga. Vha vhona unga vha nga vhuya nga tshifhinga ḓe? A thi ḓivhi u to amba ngoho. Ṱhamusi kha ri na ndi nga wana na pulukwane vha tshi khou nṱoḓa thi uri ndi supply dzi khondomo. Okay. So na matshelo ndi nga ḓi vhuya. A huna thaidzo vha tshimbile zwavhuḓi. Ah ndi ḓo ndi founa uri ndi ḓo vhuya na. Okay, ndi zwone. Okay. Vha foune abe vha songo sokou bvelela. Okay. Ndi zwone. All right. Hello vhafunzi. Ee, ndi khou tou ri vha ḓo ḓa vha nthabelela lini abe mukala wanga vho bva zwino. Vhafunzi vha zwi ḓivha uri mukala wanga vha si hone nyange vhone vha tshi ḓa vha nthabelela. Habe vha zwi ḓivha uri ndi funa dzithabelo dzavho nga maanḓa mukala wanga a siho. Ya ndi ḓo vha tou vha lindela. Ah magogo vha songo wara ndi khou baka hone zwino. Okay, vhafunzi vha ite ngo ralo. Okay, ndi zwone. Ndibone bo magwama. Ndibone bo magwama. Ndibone ba batsi ba mandlente mtuku thiri. Ba khotsi anga vha zwi ḓivha vhone. A thi zwi ḓivhi. Zwo ndi ne mafumbisa ṅwana wavho. A thi zwi ḓivhi. Okay, a vha zwi ḓivhi. Ee, kha vha to ḓa zwavhuḓi na tshiṱori. Ndi ḓe zwavhuḓi na tshiṱori. Vhone vha tshimbila vha khou tshinya vhasadzi thiri. Vho tshinya miyanga hafhaḽani vha mbo ḓi shavha thiri. Zwino vha ri ndi ḓe na tshiṱori tshifhio ngori vha zwi ḓivha zwo ndi nṋe ṅwana wavho. Nga itshiḽa tshifhinga murunzi watsho muṱuku vho. Watshe muṱuku nga mini vha ḓi ita gandaganda vha sokou tshimbila vha khou lima vhone vha tshi shavha vhana. Hai, zwino tshiṱori ndo sokou tshi pfa nga makhadzi wanga ndo ri makhadzi wanga ndi khou funa u dzudzanya na ṅwana wanga muṅwe. A huna ṅwana wavho nix, ṅwana wavho ndi nṋe mafumbisa thiri ndo ḓa kha vhone. Makhadzi wavho vho ṱalutshedza uri mini? Vho ṱalutshedza uri mini? Vha na ṅwana mini? A vha zwi ḓivhi uri vhone vha na ṅwana. Zwino vha songo tou ntswa. A thi khou vha dia ndi khou tou vha ṱalutshedza si khou tsea ngori. A ri ambe zwavhuḓi sa. A ri ambi zwavhuḓi ngori vhone vho ntsa ndi tshe muṱuku. Arali vha ṅwana vha khou tshinya vhasadzi vhoṱhe hafha vha tshi shavha. Arali vha ṅwana kha vha ṱhonifhe khotsi yavho. Ndi khou vha ṱhonifha sa khotsi yanga mara ndi nga si vha ṱhonifhe ngori vho ntsia miṅwaha minzhi minzhi vha tshi shavha. Zwino kha ri to amba ṅwana. A ri ambi tshithu. A ri ambi tshithu vho nthina nga maanḓa upfhi ni tshe muṱuku. Vha khou sokou ṱanzwa na dzigoloi hafha. I kha tshelede ya dzigoloi. Vha khou shuma mara vha nṱoleli matshelo. Ndi uri tshelede ya school fees sa khotsi yanga vha to ḓivha. Ndi khou nyaga na tshelede ya dzi pampers u bva vhuṱukuni hanga miyanga vha khou nthengela dzi pampers. Zwo khou ṱoḓea vhugai ṅwananga? Na tshelede ya zwiambaro. Ndi uri vhone vha zwi ḓivha uri vha tshimbila vha tshi tshinya vhasadzi ngori vhasadzi a vho ngo thanya vha Robert. Vho roba miyanga thi ngori miyanga vho ngo thanya. Vha ita ṅwana vha shavha. Hai mukegulu ndo ri zwithu zwo ri mafhungo a tshi ḓa sa mukala wa khotsi yanga vha ri murunzi tshe muṱuku ndi ḓo ḓa nda mu dzhia. Murunzi tshe muṱuku why vha songo ndzhia vha ḓa vha dzula na nṋe ngei hafho? Ndo vha ndi sa tsha zwi ḓivha ndo ya nda vhudzisesa vhuṱanzi kha makhadzi wanga ndi yone vha tshi ri vha ḓo mbvisela khagala. So ndi vho to mangala nga ene a tshi khou ḓa zwino. Ndi ipfa phungo yavho. Vha na ṅwana futhi ḽo ḽi angei vho mushavhaho. Tshelede i ḓo ḓa matshelo. I tshi ḓa matshelo vha ḓivha zwo ndi khou nyaga vhugai? Zwavhuḓi zwa ḓivha nkoloda milioni ndi mita. Vha khou zwo ndo no vha munna zwa zwino. Ndi khou ambara mini? Ndi ḽa mini? U khou ṱoḓea mini zwino? Ndi khou nyaga tshelede. Zwino ana thaidzo ndi khou shuma. Vha khou shuma thi vha ḓi ita gandaganda. Holeliwa tshelede yavho vha ḓi wana matshelo. Matshelo nga tshifhinga? Ndi khou nyaga matshelo nga matsheloni. Heḽi taxi ḽi tovha ḽo ṱuwa matshelo nga matshelo ndi khou nyaga tshelede yanga. Ahuna zwine ra ḓo amba nṋe na vhone. A thi vhone vha phongwe vha tshimbila vha khou tshinya vhasadzi thiri. Ndi ḓo deala navho nṋe mafundisi. Ndo swika zwino. Ndi songo tou ralo. Mafumbisa ḽo kwata ṅwananga ngo. Ndi hone. Ndi hanefha vhafunzi. Hai. Ri ḓo fanela u ita ngo ṱavhanya. Mukala wa vhango o ya kule musi. A vha kule nga maanḓa. Zwino mathada hone anga gai henefha? Ai nga maanḓa hafha vhafunzi. Hei huna thaidzo hafha fhethu. Zwino ndi vha thoma nga gai mara? Vha nga ḓi thoma na hanefha vhafunzi. Eish, vhone vha ḓo. Vha songo tata vhafunzi. A vha ṱavhanye vhafunzi, a vha ṱavhanye. Madimoni a khou tea u tou bva oṱhe. Namusi ndi rabela ḽidimoni ḽa bva ḽi khou shavha ḽo ambara tshikendi tsha yelo. Sathane thi mu vhoni azwi ndi zwone vhafunzi. Ḓovha ndi khou tou mu raela kule. Holy Ghost fire. A vha thome vhe vha ḓo vhuya vha vhuya. Ni nga tshi vhamba u vhuya kani a vha kule. Vha Manskrala ape ndi khou amba uri vhane arali vha khou ita zwo lenga. Ndi khou fanela u ita ngo ṱavhanya. Ende zwi nga dini hezwi zwithu vha nda wanala fhedzi kamarani. Mudzimu wanga baba ndi khou ḓo rabelelwa mufumakadzi zwivhi zwoṱhe zwe a pangiwa, zwithu zwoṱhe madimoni a pangiwa tshe muṱuku a sa zwiḓivhi. Lupfumo lwoṱhe lwa lu khou tea uri lu vhe lwawe lwe a tshivhiwa. Ndi ri ndi khou ḓo lu vhuisa nṋe, ndo raikanya zwithu zwoṱhe zwe a pangiwa tshe muṱuku a sa zwiḓivhi. Nga dzina ḽa maanḓa na ḽa Muya Mukhethwa ndi ri ho musidzana wavhuḓi vhuḓi wo naka zwithu zwa zwi thoma mu tshimbilela. Kha dzi vuleye dzi nḓila dzawe. Holy Ghost fire. Ndo vha vhudza uri vha ite vha tshi tsa vhone. Eish, zwi ḓo dina. Nditse. A vha tsi vhafunzi. Hai mani, hai mani. Vha songo tata vhafunzi. Holy Ghost fire! Fire! Holy Ghost fire! Ndite ndi tshi fara. Eish, hai mani, zwi ḓo dina hezwi zwithu mani ḓo mangala ndo vha wela. Ee. Holy Ghost fire. Vha songo tata vhafunzi. Ndite ndi tshi fara. Ndi fare gai zwino. Tshanḓa tshi ite tshi tshi tsa. Eish, hai mani, zwi ḓo dina hezwi zwithu mani, hai mani. Hei, hai. Holy Ghost fire! Eish, a vhone ndi ḓo vha wela mani. Mafumbisa. Ini mafumbisa dani vuwa manini vhaṅwe vhana vha khou fhira vha kwa tshikoloni. Dani vuwa mafumbisa. Ni lala ni khou vhona dzi blue movie afha nga matshelo a ni tsha ṱoḓa u vuwa. Ni khou ḓi tou nga ni mpfithi. Oho, ndi khou ni vhuyela. Hei ni mafumbisa. Dani vuwa. Mafumbisa. Ni khou kokodzela nguvho, ni khou litsho vuwa vhaṅwe vhana vha kwa tshikoloni. Hei ni mafumbisa. Nda ndi na muhumbulo vhafunzi. Wa ri sa tou namba ri tou vhulaya vha munna wanga. Uri ri vhulaye vha munna waṋu? Nṋe na vho ri sala ri vhavhili vhafunzi. Vha ri mini ngeno vhafunzi vhanga? Vha ri ndi ḽo vhulaya mani. Ndi ḽavhuḓi vhafunzi. No, ini tano litsho munna mani. Tano mu vhudza uri ni tsha mu funa no wana muṅwe munna mushumoni. U ḓo ṱuwa khou ita mathaithai a ri tou namba ri tou mu bvisa. Hai mani, muḽa muthu a dini mani, ndi tshiḓaela uḽa muthu. Nṋe ndi funa vhone vho no kona u thendara vhafunzi. Nṋe ndi a thendara, a thenda nṋe ndi a i ḓivha. Hoyo no khou ita thenda dzawe hedziḽa dzo sokou. Ha vha mulitsho ḽa ya Manskrala. A ḓivha u ṱhogomela mufumakadzi. Hai ndi vhone. Hone. Vhone ndi vhone vho no zwi kona vhafunzi. Ndi zwithu zwanga hezwi. Zwi kona vhafunzi. Ee. Ndi mini zwino? A si goloi vhafunzi. Ndi khou pfa goloi tonga ndi ya mukala wavho musi ya diesel. A vha ite plan vhafunzi, a vha ite plan. Ndi ita plan ifhio zwino ndi no ro bulaya vhathu. A vha ite plan vhafunzi, maybe mukala wanga vha nga si vha wane. Okay, ndi ḓo nyela Mudzimu ketshe. Ndi ḓo nyela. Vha ḓivha ni mini? Vha ḓivha ni mini vho somba? Vha ḓivha ni mini vho somba? Hoyu mufumakadzi wavho ndo mu vhudza uri a sa mbadele tshelede yanga namusi ndi khou ḓo nyela hafha nḓuni. Ndi ḓo ita mabadi hafha nḓuni. Ndi ḓo ita mabadi hafha, ndi ḓo nyela hafha nṋe. A vha khou pfesesa vha muthu. Mudzimu ketshe ndi khou nyela. Ndo mu vhudza uri a sa mpha tshelede yanga namusi ndi khou nyela hafha nḓuni. Ndi ḓo vhea mabadi anga hafha nḓuni. Ndi khou nyanga u ita lesson ine anga si hangwe a tshi ita zwikolodo. Ni vhona ndi tshi ita zwikolodo ni khou fanela u mbadela mara ni songo ita zwo tamba mani. Ndi khou nyela hafha nṋe. Ndi ḓo nyela. Ndi ḓo nyela. Ndi ḓo nyela. U khou nkoloda nthuma 300 yanga mani. A ri ṱuwe ndi ḓo vha fha, ndi ḓo vha fha 300. A songo ita hezwi zwithu. A vha ambare vhurukhu havho. Oh, ndi ḓo ni khakhela nga maanḓa. Nda ndo mu vhudza uri ndi ḓo nyela. Ndo fhedza ndi tshi khou tou dzhena na kamarani a sa khou vula. A ri ṱuwe a vha dzhie zwienda zwavho. U tou amba mufumakadzi u vhona unga nṋe ndo ḓo tamba fha tshikolo. Nṋe ndi siko koloda vhathu mani. Ai. A ri ṱuwe ndi ḓo badela. A ri ṱuwe a vha dzhie zwienda zwavho. Ndo dzhia zwa makhulu wanga vho Rosina. A thi nga vhe nda ita zwo tamba. Ndi ḓo ni khakhela nga maanḓa. Oh. No, zwi ḓo mbadela tshelede yanga. Oi, ini, ni tea u mbadela tshelede yanga ini. Ndo ni vhudza uri ndi ḓo nyela hafha, ndi ḓo sia mabadi hafha. Oh, ende family hafha zwa zwi nga ḓo ḓi tshimbila nda vha nda sia maḓithu anga. Ngori ni a zwi ḓivha. Vhone ma ungari vha ḓo Hai nṋe ṅwananga ḓani ima mani. Ndi mini nai? Ndi mini nai? Kambe tshelede okay. Tshelede ndi ḓo ifhiwa ngai? Nga vhone. Nga mini ngori ndi tshi ni vhudza zwo ri volela lowa ni nyago yo lowa. Nṋe thi lowi ngori khotsi anga vha sa lowi. Ni tea lowa, ni tea lowa ni ṅwana wa muloi inwi ni mama ḓamu ḽa muloi. Ndi mama ḓamu ḽa muloi zwino ndi tou vuwa nda lowa. Ee. A kambe tshelede okay. Tshelede ine ni khou i ṱoḓa kha ngori. Kha vhone. Vhanna vho no dzhena fhela ni ṱoḓi vha ṱhonifha. Nga si vha ṱhonifhi ngori a si vho khotsi Ni tea vha ṱhonifha ngori tshelede khe ra bva khavho. Ni tea vha ṱhonifha. Ende vhone ma vha songo tsha mbudza nga lufuno ngori a vha ḓivhi tshithu a vho ngo maliwa. Ndi ḓo u vhudza nga lufuno ngo ndi a lu ḓivha ndi ḓo A vha ḓivhi tshithu vha tou vha mbuya vhuhadzi. Ndi ḓo u vhudza nga halo lufuno. Ndi ngazwo vhanna vha sa dzuli afha vha sokou ḓa vha tshi ṱuwa. A vha dzuli ngo khotsi avho ndi vhone vha no khou ndowa. Uri khotsi anga uri 40 years vha dzula afha vho ngo vhuya vha ita na tshivhuya na tshithihi. Avha tshivhuya tshine vho no vhuya vha tshi ita nga nḓila renga tshikoṱikoṱi tsha khovhe. Nnḓu e vho isi a idema. Ende ndo neta fhaṱa nga tshelede ya magwinye. A zwone ende ndo neta ndi khou nyaka u mala ndo neta ngo ḽa zwiḽiwa zwa Hauna no mala, hauna no mala ndi u tama nṋe na vhalali vha tshi ḓa. Ndi u tama nṋe na vhalali ri tshi dzhena nga ngei kamarani u vhe u khou tama. Hauna no mala, a songo vhuya a ḓo musadzi wa U ḓo ḓa. Ha nga ḓi u dzula naye tshigangeni. A vha pfeleli no pfelele vha tou funa sa vha joy vha muthu mungafha. I joy ndi ḓo tou ilela sevha nga celebration. Ha nga ḓi musadzi wa fhano. Vha amba nga Nyaga ndi tshi mita ḓixwani. Ḓai naye fhano. Ndi khou vha vhuyela, ndi khou vha vhuyela ndi tshi vhuya tshikoloni nṋe khetshi. Nahone mvula i vha se i nga se vhuya ya na hafha ndi tshifhinga tsho ri zwino ndi vhe ndi khou ita zwa nḓadzi. Ndi ḓo ita nga gai ndi khou ṱwa ndi khou ita pe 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 na. Vhone vha tou vha mbuya vhuhadzi na mulomo mulomo wa 45 ndi ngazwo vhanna vha sa vhi vha dzula. A vha nga dzuli ngo khotsi avho ndi vhone vho no khou ndowa. A vha khou vha lowa vha tou vha khou ḓi lowa. Nda ipfa phungo uri vha ṱwa hostel hangei vho Nxumalo a vha nga lugi. Vha ḓo luga mukegulu munga hafho no funa overjoy vha dzula vha khou vha tshintsha. Vho no vhona gai musadzi o no dzula vhuhadzi o no tonga munna. Vha tshi tonga munna so vha nga maluwa ngayo. Ehe vha khou ḓi ḓa ndo rali. Kha vha sa mbuya vhuhadzi yeneyi. Waya iye ndewa. Vha tonga khwali kha vha sale na maḓukwani avho. Ndi khou vha vhuyela ndi tshi vhuya tshikoloni. Ndi khou vha vhuyela nṋe vha ḓo zwi vhona. Yeah, ndi khou vhuya naye fela. Kha vha sale ndi vha ḓo zwi vhona. Khetshi. Nga khotsi yanga khetshi. Mbuya vhuhadzi yeneyi kha vha sale khwali ya musadzi. U ṅwana u vhona nga nṋe vhuloyi hanga ndi yo tamba. Ndi ḓo mita ḓixwane houḽa musidzana wawe a tou fa nga na zwine ndi tshiṱori. Ndi ḓo mita ḓixwane a vhuse vho Nyamasindi hangei. Muloi muhulwane wa folwa vhoḓe ene u tou fhiwa mara nṋe ndi a mukona. Ha thina tshifhinga hetsho. Na bed tsha shuma nga dzi tswielo zwa dzi tswielo ndi zwa kale. Ndi ḓo mushumela nga luselo na zwino lwa luselo ndi fanela u tou renga luṅwe mundendeni. Ya ne? Exam. Wa ni khou nukhelela so? Ni vho fara vhana vhavhuḓi, ni vho nukhelela zwavhuḓi. Apo ndi khou tou zama zama. Thi vha No tshi wana gai tshikipa tsha Venḓa Hustler? Tsha Venḓa ndo tou tshi renga. Oh, heyi lebulu eno ndi yavhuḓi nga maanḓa. Nga no mpha yone. Apo zwine ndi khou vha dzhena nge Melrose. Melrose Arch. Tshi bva ndi kwa Santini, vha ḓo mbona nga tshe tshikipa tsek farani. Eh, manḓa nṱavhanya, manḓa mvula, vula, vula. Vha nga si kone u tshi dzhia matshelo. Eh, vula ni tshikipa itshi. Venḓa Hustler. Ah, ndi tshone, ndi tshone. Ndi tshone. Ni khou ḓivha na fashion mutanga ndo ni dzhia na Venḓa no misela murahu ini. Ndo ri dzhiela vhasadzi apa. Mama ra tshikipa ndi sathu tshi ambara. Ndo vhona Venḓa Hustler. Venḓa Hustler. Hustler, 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 hustler. Hustler, hustler. Hedzi damba. Nda. Ndo sia ndi ita zwiṅwe zwithu toilet yange tshimbila ndo gweja thini ya zwi ḓivha musi. Okay. Baby. Mbalelo gweja. Baby. Baby. Ndi khou ḓa thi. Tshimbila no gweja vhuṱudzi. Nga songo mu dzhia we ngori vhone vho duma ngo dzhia vhasadzi vhanga ndi khou mumbela uri ndo to mu wana kule. Ah manzi damba ndi nga siwe nda dzhia puta majezi aṋu i hwala ṱhange. Vha ambe vha tshi ṱoḓa muthu ndi yo vha ṱoḓela giyani ndo mu tovhela giyani uyu. Thi khou dzhia magwitha na mahwala ṱhanga. Baby. A songo amba navho. Don't trust. Wa re sa shape round ko utlwise test drive ya Lamborghini. A ke re le di bona ko music video dikoloi tsena ke re. Le dzi bona ka dzi music video bo Ricky Ross na bo Drake na bo Lil Wayne vha khou dzi drive. Na X30 unayo. Ah ndi zwithu zwiṱuku hezwo. X30 ya ndi zwithu zwiṱuku hezwo. Vha nyaga u pfa vho test drive nyana yanga. A ri litshe tshiḽa tshithanga tshawe mani a si muthu wa tshithu oḽa ndi mushumo oḽa nga si mu litshe. Ndi ḓo to mu vhudza uri a mu litshe kana a mu fune. Ndi khou mani ndi ḓo hola muthu ndi mushumi mani u pfa zwiṅwe na zwiṅwe zwine nda amba. A nga si mu litshe ndi songo u ḓo mu funa nga force ndo to mu vhudza ene kha thome ndi mu shumise then oḽa u ḓo kona u ita nthu a nga si ite nthu mani. Ndi boss ya wa zwo ri boss ita ita zwavhuḓi fhedzi. Eh ka dzhene kuwa test drive. Wakati a songo vhilaela nga u ḽa muthu. A songo vhilaela nga hae. Ṱho dzi vhona ka dzi movie fhedzi. Zwino una ringi ono maliwa kale? One finger. I wrong finger. Because I got the wrong man. Yeah, you got the wrong man. That's why o shanda na ringi. O yambara kha tshanḓa tsha si tsha wrong. Ai a songo wara nga vhathu. Who run the world, girls? Who run the world, girls? Who run the world, girls? Dimiano nakotiano. Who run the world? Nja malume. Yes, mdu. Ano mwantu bandi ko rita bad tshikoloni culture and culture. Kha vha ḓo vhona zwine ndi khou ḓirowa zwone. Ndo ḓirowa ndau yo to bva yo ralo. Ndi tonga ngola ndi tonga lapho. Nda ḓirowa na miyanga vha songo ambara. Khe na makhefa. Iwe u kona zwo ḓirowa khaladzi yanga iso nga mafarelo ya bebwa ngayo. Ndi ri kha vhone miyanga na dzikhefu khidzo. Ndo vha ḓirowa vha songo ambara. Ende ndi vhone khaladzi yange nde he manieni. Kha vhone malume. Iwe u talented mos. Nga maanḓa u khou dina iwe. Khala ndi khou thula. Ndi khou thula vhanzhi afha tshikoloni. Sumboriwa. Vha vhone. Khefu. Ndi khou to fhisa malume. Page 2. Ndi khou to fhisa. Mphe hetshi mawasha. Ndi ḓo ro tshiframe ndi tsha khaladzi yange hetshi. Ndi ḓo vha nekedza. Ya kha ngitele hetshi. Zwino musadzi anga si lwe navho. U ḓo ndisela mini ngori ndi khaladzi yange. U ḓo to ḓirwa nga khana nga khaladzi yange uri. Zwi amba zwori ndi ḓo vha ḓirowela tshiṅwe vho ambara nyana. Ngori hetshi vha songo ambara vha ḓo lwa na nṋe. Ḓo vhona na makevi khe aḽa mawashe o bva u to ralo. Makevi ri khou a vhona mara vha ḓo lwa na nṋe mukegulu a Betty. Ngori ape na khotsi anga vha khou zwi takalela badi ndo ḓirowa miyanga ngo rali. A vha khou takalela? Khotsi yanga? Vho zwi takalela badi. Vha tori ṅwana anga nda ḓirowa miyanu vha songo ambara. Nda ri baba a seni khali tshi khou ntendela. Ini tshi ḓise nṋe ḓo tshi framela nda tshi vhea luvhondo lwa kamara yanga. Ndi ḓo vha ḓirowela. Iya. Ha tshenetshi ndi ḓo tshi framela. A vha fhedzise malume. Ifha ndi khou nyaga u vhea khaladzi yanga. Fhumula ndi ḓo vha ndi khou vha itela tshiṅwe. Ndi ḓo vha ndi khou ḓirowa tshiṅwe. Ḽa ḓirowela ḽithanga mani. Who run the world, girls? Ngo na ḽiḓulu afha ḽi a tshimbila mani. Ndo bvisa khaladzi yanga na makevela la. Ha! Who run the world, girls? Who run the world, girls? Kha vhabebi vhoṱhe vhane vha vha na vhana Pitori, ri khou tou vha humbela nga zwanḓa zwivhili uri ḽiṅwe ḓuvha kha vha bvelele vha songo amba, vha vhone zwine vhana vhavho vha khou ita hafha Pitori. Zwithu zwine zwa khou itea hafha Pitori nga vhana vhavho a zwi milisi mare na luthihi. Ndi a tenda uri tshifhinga tshinzhi vhana vhashu vha ya ri zwifhela uri dzi subject a dzi wanali afho Venḓa, vha tshi khou itela u ḓa kha heyi Pitori ine vha khou i vhona afha zwino na heyi Freedom ine vha khou i vhona afha. Vhabebi vhanzhi vha khou luza vhana nga heyi Pitori ine vha khou i vhona afha. Vhana vhanzhi vha khou tambula hafha Pitori. Tshiṅwe tshifhinga u wana vhananyana vha tshi khou tou ḽa vhuswa na mayonasi. Come in. Yenda. Hello. Ba kae boss yako? Wa tlhaba. Ba go thampa? Yeah. Ba re ba kwa kae? Ba go bona ko Venda. A ba kwa ha bo Venda bula muthu ka ba re ndi ba botse. A ba muthu ba kwa ka mongwe mosadi Venda. Ba kwa ka mfari kona. Ba ko jia la mosadi la wa Venda. Mosadi. Yeah, ba buya na ya. Ba go do bvisa bona pa mudini. Ende bone ba do bva ba sina tshithu. Ba re ndi ba botse zwiṅwe zwithu. A bula muthu bana 8 million banga. 8 million. Yeah, a ba muthu renga bula ri do sala ro pfuma. Ndi khou vha vhudza. Livenda lenyana le lesile le. Ndi khou tou vha vhudza zwithu ngori ndi a vha funa. Ende vha sa ite something vha ḓo ṱuwa vha sina tshithu hafha muḓini. Ndi khou vha vhudza zwithu ngori ke a u rata. Vha ḓo zwi ri ite mini? Vhone vho to dzhia khaphu vha shela 2 spoon ya mushonga wa mbevha. Vho zwi bva. Avha muthu vha tshi fhedza u tamba vha khou tou ḓa vha nwa mushonga wa mbevha. Vha tshi bva hafha vha tshi dza Venḓa, nṋe ndi ḓo vha ndi khou vhofholola mavhili a goloi uri vhana mbe vha fe once. Ha balelwa ḽi prima vha ḓo wiswa nga goloi. Avha nambe vha shele mushonga wa mbevha. Vho vhona mushonga. Vha khou tou shela 2 spoon ndi ya prima mushonga wa mbevha. Vho zwi bva. Nṋe ndi ḓo vha ndi khou vhofholola mavhili a goloi hangei. All this ngo ndavha. I love you ne. Vha songo baiza. Okay. Embi nyako ibulaya ndasani tshinda tshelede na musadzi wayo. Azwi u swika kha gumani hafha zwino ndi ya ibulaya embi. Tshelede dzayo dza insurance ndi dzo dzine u ḓo ri a tshi tsa Venḓa u ḓo tou wana mavhili a phanḓa awe ne a murahu. Ḓo mu vhulaya nṋe. Wo no fhedza u tamba boss? Ndo no fhedza makhotsi mune. U khou sheshiwa. Ee. Ini songo neta zwo ita ndo ndo ni vhudza mulayo wa musi ndi tshi ḓo ṱuwa musi hafha. Yeah. Na ine iti ndo dzule to ndindela. Hey, a hone ri khou funiwa. Vhasadzi vhone vha ṱhogea. Ah, nṋe ndi khou tou funiwa khotsi-munene. Ah, hone thini mama ḓithu aṋa ḽa mani. Nda ndi vhudza uri fhambana vhathu vha zwiṱaraṱani. Amabongo aṋu o renga ndi ndo a litsha. Ni khou tou wana musadzi wa vhukuma. Ḓo vhona nṋe ri rumala ra vhuisa yena. Nda to neta ngo sedza nnḓa hafhanoni ndi sa tsha fushea. Zwino ange nnḓa ni nga si fushee vhasadzi nga si vha fhedze. Ndi khou ṱoḓa wa dzhia kokodzela yani wa ḓisedza nonoyo. Hafhaḽa lenzi vho laṱa badi ndi Wa ḓisedzana na sathane wau. To ndi tshi dzhia take away lenzi. Nṋe zwa u renga tshiṱaraṱani a tsha ita ndo no aluwa. Ni khou vhona afha lufuno lu ya ḓivha ḓo vhona lu kha 11 habe hafha zwino ndi ṱavhanya ri khou buratshelelwani. Ndo to zwi vhona kha TV khotsi-munene kha generation. A vha ṱavhanye vha dia be boss traffic i ḓo vha kha wata. I khou fhisa man, ḓo mphisa madzhelelo ini ma. Hai munati. Abe musadzi u rwei coffee i tonga cappuccino. I vho tonga makofi ano mixwa ningei vho News Cafe yange. Ri tshi khou ḽiwa nyana nga vha oh sorry. Ri tshi khou tamba ningei vho News Cafe. Eh. How I read? Amara baby. Hey. Ni teo mara, ḓo vhona ni khou ita zwa u tamba nṋe ndi khou rumalaho. Yeah. Hey baby. Nka se feletse tie ne? Mara at least see. You feel that thing o ka re ke Red Bull. Ka bona, why no o tshwere style. Eish, a o tshwane le ba ko Venda ba midontši ba. Ape re tshwe ko bona bana ba ambara dzi miniskirt re tea Thohoyandou. Wange vho fulo vho ḓa bana vhao. Okay, bye baby. Sharp lovey. Bye. Ke u rata rati. Mu. Ke rata lerato leo. Bye. Ke u rata o hlanya. Ke tla u rata o hlanya madam. Yeah. Mwah. Sharp. Ah, tiger. Bye bye lovey. Bye. Re bona thi. Sharp. Somebody na mafhungo. Mula ni khou tou mbidza nga ḽa kale. Ndi khou pfa ndi si tsha ni funa shem, lufuno lwanga kha inwi lwo fhela. Musi mbizani mara muthu wanga. Ni songo mbidza uri muthu wanga, ni tshi mbidza hezwo ndi tou pfa ndi khou tou nyanga na u ṱanza. Ma ndi khou amba uri ro vhuya ra thoma ra funana na ri lufuno lwo fhela, lu fhelisani lufuno mara. Mafhungo a kale ndi history. Nṋe ndi khou amba nga ṋamusi ende ṋamusi zwi khou amba uri ndi khou amba uri a thi a ni ṱoḓa vhutshiloni hanga. Hai man, Gladys ndi a ni funa man. Ni songo amba ni tshi mpfara. Ni zwi dzulani na kule vho. Hai, ndi khou pfa uri muya waṋu a wo ngo tou vha fresh ngo tou ralo. Mara thi zwi pfesesi Gladys, ndo vhuya nda tou ni dzhenisa vhona tshikolo na vhana vhashu. Tshikolo ndi khou livhuwa no ndzhenisa. Mara ngei mushumoni ndo vhona munna ane a vha uri ndi wa kilasi yanga. Ini ani wa kilasi yanga shem. Ni wa low class ende ndi nga si kone u tshila ngo ralo. Nṋe ndi khou ṱoḓa vhathu vha re fresh. Nahone nnḓu yanga yo ndindela ngei Sandton, mba ndi ṱuwe ndi nga si kone u tshila hafha ndi khou tshila huṅwe. Yes. Ini ni khou ri mini? Ni songo nkwatisa ini mani. Ai, ni a ḓivha nṋe, ni a ḓivha ini. Ndi muḓulu wa vho Mulugana nṋe. Ndi ḓo ni tshimbilela, u tou bva ṋamusi ndi ḓo ni tshimbilela manini. Ni khare yanga i ḓo vho ni tshimbilela u tou bva ṋamusi. Kana mbeba masiari mangapa. Hela mpeso, tabanyani sale pele ko tanga masiari. Tshoko ni botsa zore de gudisa nga madekwana. Tshoko ni tshiko namela nga masiari, ani tsi zore shela ri shumi nga masiari. Eish, hoto ndi songo ḓolowa fha, no tea ndo ya Durban. Ndo wani navigator yo to nda. Iki la tanga zo mani, tabanyani ni ndo ni ḓo gudisa nga madekwana. Tabanyani ni. A thi nda ku itela maṱukhwane zwiḽiwa. Matikwane ni matikwane ofa mani na ri na taba la ri a cheka usiku fhedzi. Nda ri fhisisa, tabanyani ni se. Tabanyani ni sele uri ḓo ni fhisisa ḓo guda nga madekwana. Tshi ḓo ḓi fhiwa stress nga zwithu zwo imia nga vha tou dzia nazwo. Tabanyani. Nga murahu ha musi 30 Cent o ri sia, na Tshiḓambo mbo ḓi mu tovhela nge a vha a khou lwala lwa tshifhinga tshilapfu nga vhulwadze ha ḓorobo. Vhathu ri khou ḓa fhano u kuvhanganela lufu lwa tshiḓamba, haleluya. Muṅwe na muṅwe u zwi vhona tshiḓamba u vha muthu we a vha a khou ḓi tou tshimbila na zwifhebi phanḓa ha muṅwe na muṅwe, haleluya. Zwino tsho muḽaho a zwi zwine zwa nga ri mangadza, muṅwe na muṅwe u zwi vhona uri tshiḓamba o ḽiwa nga mini, haleluya. Lune vhathu ri khombela uri ri litshe mafhungo uri muthu hezwi o tshinyala, ha vha na mafhungo uri o itiwa ḓukwane, o itiwa zwithu zwe zwa zwishumiswa, haleluya. Lune vhathu a ri tende uri muṋe wanga u dzhia muthu nga tshifhinga tshine a vha uri o to mu vhetshela tshone. Vhathu vha khou ḓi tou ita mafhungo a vhufhevi. Tshiḓamba u vha muthu ane muṅwe na muṅwe o mu vhona, lune nṋe ndi wana ndi tshi ri na kha vhathu vho no khou lilavho vha lile vha tshi sia vhudenga, ngori zwino ho ṱuwa muthu ane muṅwe na muṅwe na nṋe ro awela, haleluya. O vha muthu a vha tshi to nkolela nṋe sa mufunzi, ri mufunzi nṋe ri khou ḽiovhola vhone. Nṋe ndi wana ndi tshi ri zwa zwino ṱuwa vho na nṋe ndi salela vho ndi khou ḽiovhola, ene o fhambana naḽo, haleluya. Nṋe ndi wana ndi tshi ri na kha miya tshiḓamba holu lufu lu nga si tea u vha mangadza, ngori ndi muthu ane ndo no ḓi dzula to vha tswela uri tshiḓamba o ṅwaha nga si u fhedze, haleluya. Zwino khe zwino musi ndi mini, ndi mbulungo ya mmbya, ndi mmbya ino ri khou vhulunga afha, vha si nga vha lila ha mafhungo uri muṅwe na muṅwe a tshi lovha hapfi muthu o itiwa ḓukwane, muthu o shumisiwa kha ri a litshe. Tshiḓamba si muthu a vha tshi nga vhe a shumisiwa u ita ḓukwane, ngori o vha ḓukwane nga tsha vhukoma, haleluya. Ḽiṅwe ḓuvha nda vha ra ṱangana naye fhasi hangei mathele musi a khou rengela zwinzhi zwinzhi dzibia, ndi ri a tshiḓamba a ni to nthengela wo nthihi na vhafunzi matsina vhone vha yo nwa bia, ni khou phapha, ndi khou amba stone ginger beer, haleluya. Tshiḓamba khou ḽa khou tou fevha ro sedza masiari, zwino na musi o ṱuwa vhathu vha vho ri o loiwa. Lune vhathu kha ri pfesese lufu nga nḓila ine lwa vha ngayo. Lufu ndi lufu, muthu muṅwe na muṅwe u ḓo tshilafa. Ha mafhungo uri muthu o fa vhathu vha ri o loiwa a si hone. Muthu u tea a koloda zwikolodo zwinzhi zwinzhi mashophoni, a tshi vhuya vhaṋe vha mashopo vha tshi ḓo vhila zwikolodo u khou ḓi hunga, vhathu vha ri o loiwa. Vhaṅwe vha khou tou kangwa masiari a tou ṋamela goloi ya reila, vhathu a tshi thulafho vhathu vha ri o loiwa. Lune vhathu a ri ṱanganedze lufu, lufu a lu faneli, lufu a solwa vho mugede. Arali wo tshi pfi lufu lu a fanela, vhaṅwe vha vha nga si fanelwe nga lufu. Sa havha vhathu vha re afha a vha nga si fanelwe nga lufu, wa tou vha sedza. Lune nṋe ndi pfa ndi tshi ri vhathu kha ri ṱanganedze lufu nga nḓila ine lwa vha ngayo, haleluya. Hulisani ni khou lilela mini ngori no vha mashaka a fhano hani wa fhano. Dzulani zwavhuḓi, ni ṱanganyise milenzhe, ni thivhe cleavage yaṋu. Nda dovha nda ni kwana ni khou lila ḓo ni ṱhavha nga mpama. Nṋe ndi mufunzi, nangwe ndi mufunzi ndi na dzi feelings, haleluya. Ini wo hoṱola please, ni a ḓivha zwo ri tshihoṱola tshi ṱoḓei mbulungoni, no ḓalela mini mbulungoni na mukhushwane, haleluya. Ho swika tshifhinga tsha dzinḓivhadzo, vhathu lufu lwa tshiḓamba lu ḓo vha nga mugivhela une wo no khoḓa. Mbulungo i ḓo vha ya 1 ya vhusiku, ngori mufu washu tshiḓamba wo muthu u tshimbila vhusiku, u ḓo takalela ro mu fhelekedza vhusiku. Zwino hezwo zwi ḓo tou takadza riṋe, ngori nga masiari a hone hu ḓo vha hu na phathi khulu. Ro pfa uri ri nga si litshe u ita phathi nga lufu lwa tshiḓamba, haleluya. Kha vha muṱa ndi ḓo humbela u sala, havha vhalidzi vha nga ḓi vhofholowa vha ṱuwa, hezwi tshibalanganiwa ndi ḓo sala na miya tshiḓamba ndi tshi vha itela thabelo ya special, haleluya. No uri vha ḓo ḓivha ndi khou vha dzingadza sa muthu ane a vha uri sa tshilikadzi ḓo sala ndi khou vhonana navho. Maluvha ha ngo tendelwa ngori vhathu vha muṱa vha khou ri tshiḓamba vha si muthu ono yelana na maluvha, lune a ḓo vha bora. Vhathu kha ri bonye. 30 cent. 30 cent? I keep 10 dimes with me. That's 30 cent. 3 dimes. I used to keep 10, but I keep 3. Yeah. 30 cent, 3 dimes, 2 pence. Shout out. To shout out all of my people in South Africa, North, East, West, the whole Africa. Shout out to everybody. Send my love, my wishes, my prayers. Young Money, Cash Money, Militia Gang Zone, Corey Gunn saying shout out to South Africa. Mac Main, the president. Shout out to South Africa. We out here. Durban, you heard? We out here. Corey Guns, you heard? You heard me? Militia Gang, Jimbo, you heard? You heard me? What's happening, man? I'm live from the motherfucking Southwest, you heard me? Mac Missile, nigga, YM Obama, you understand me? I always wanted to be a VJ, so I'm gonna ask my dog a few questions. Man, what you be doing over there like that there, dog? I'm just from South Africa, man. South by Southwest 2012. We're doing this thing, and YMCMB was here. Yeah. Everybody was there. Things were happening, man. Yo, I haven't seen this in my life. You guys, the potential and whatever, the inspiration that you're giving to our people there in South Africa is amazing when you're so far away. Right, exactly. Yo, man, I like We happy to really be an influence to you and your people, and y'all influence us too, man. We all come from the motherland. Gutter from the motherland. Mac Mizzle from the motherland. You from the motherfucking motherland. Yeah. And he's from the motherland, man. Bitch. Mac, man. I just wanted to do my plug though. But look, Gutter, so how you feel? You went with us to Africa? Nah, I ain't make that trip. Oh, you haven't been to Africa yet? Never been to Africa. So we gotta get Gutter to Africa, everybody. South Africa, we repping. Yeah, we gotta get him there, right? Please, exactly. Gutter, yo. So Gutter, how did you feel out on the stage tonight with South by Southwest? Oh man, it felt wonderful, man. You know what I'm saying? It felt wonderful to do our thing in front of our fans. You understand what I'm saying? YMCMB. Shout out to the motherland, man. Motherland. So Gutter, do you have any new mixtapes coming out, Gutter, that you would like the people in South Africa to download? Oh yeah. I got Gutterville 3 coming out, Gutterville 2, Gutterville 1. You can download that right now. You understand what I'm saying? But Gutterville 3 coming soon, man. And be looking for my new group, LAT, man. Loyalty Amongst Thieves. So Gutter, would you like to plug any websites, Twitters, or anything, Facebook? Yeah, follow me on Twitter, at I'mGuttaGutta, at IMGUDDAGUDDA. What's poppin' South Africa, man? You already know this YMCMB Gutter, man. Holla at your boy, man. It's nothing but love coming from us to y'all. We appreciate the support and all the love, man. We gonna keep doing this here, YMCMB. You hear me? Your Mac, man. I'm out, man. Okay. I love y'all. Shouts out to the motherland. I'll be back to Shorty. I twapped out there. I forgot your name. Thank you for the love you showed me while I was done. I love you too, baby. YMCMB 2012. We're doing this thing. We out of here, South Africa. Never give up. I'm Benny from South Africa. We're here. What's up, brother? Okay. We are here by South by South. We just want you to introduce yourself and then... South Africa, what's up? Jay Sean up in the place. I've actually been to your wonderful country twice. I went to Durban, went to Cape Town, Joburg, killed it out there. Always got mad love for you guys. Thank you for coming and representing every time at my show. Sold out, you know this, madness. Oh yeah, can you tell us anything that is coming up? Yeah, brand new single called I'm All Yours is dropping next month. And then a new album coming in the summer. We're just keeping it moving, man. I'll be back real soon, all right? Greet the brothers be in South Africa. Yes, big up yourselves. Respect. South Africa, 2012, South by Southwest, Austin, Texas. We are here.